Tolu a mo, Samoa ia manuia lau whaafonga ma lau whaasausaunga. Ole o langa o Samoa, e mana ia tele lava, e ma vai vai ona tūlanga, i le soifua mai o tangata. Pangalo na mana ia, ai mai sele pa Malu, o oe o ia mau, e ai loa o nava mamatau. Tau tua nama oe, whau tuanga umaia, e momi aloto e foi mai ma le tau safia. O ana whea e ai, nā mata mai ai, i oe ualoa lava tau sanga, o soifua i pea Samoa. E te alu i Amerika, sole aua ne i ngalo, e vi ia pea oe e tangata, i lauanga nu whaatau sala. Tau tua nama oe, whau tuanga umaia, e mohi aloto e foi mai ma le tau safia. Tau tua nama oe, whau tuanga umaia, e momi aloto e foi mai ma le tau safia. E momi aloto e foi mai ma le tau safia.
Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. Faile li i matupu e ofu o ia i le mamalu. E ofu le li i le malosi o fusia ai o ia e ia. E whaatu mawina foi le lalolangi e le whaanga e tia. O tu maulo no whaali i talu aramua, talu mai le vavau, lava oe. Lo mātou tamai o le langi. Ia vi ia lava oe i le nei Taeao o le Taeao sing-singi ma le Taeao fau. Wa e au mai mo i mātou. Wa mātou, sapi au whaamurianga na nei Taeao. Wa whaasofia i fo i moe ngā ruanga o le loto e fia e a matela se fau i o lava vi inga lo mātou tua. Wa mātou fale i nei lava Taeao fau i o lotoa. Mātou usu le pese ma alanga ina o vi inga lo mātou tua. Wa te taumono mela malea. Wa oeo lava o le tua. Tau i ele vi inga pe ona mātou la usu le nei Taeao. Mātou i fo i uluma mwha pe atu e pa ia lava oe le atua o au. O le atua siri ese male matautia. O le atua ma Malu o le atua mana e le ai lava ma se tusa ma oe. O oe o le atua e whaavai ai Samoa, oe o le atua malo, o le atua nuu, o le atua ainga. O le atua e malia i mana o i mene lei umalava. O le atua ma le vavau e o le whaavavau. O le atua oe la e li vi ingo ma Malu o le atua oe. Pulpulu le mata ngō fie. Ta maa whaftai tele, lau mea lofa o la fau maha tu maua le nei Taeao. Whaftai lua lofa ua tuta foi manu whai ngā malolonga sa tō whawhai u te ngata. Tau mate le ete pēau di le nei Taeao. A o lua lofa ua e whapopo le nea sa fau do lato si fua mo le mato ni yola. Mātu au li ai le nea sa lulu wa toru ia yaso yuni. Mātu wholaunga ni foi te sanga. Ia o le mātou malanga le nei aso lo mātou atua tuinati o ao whaamole mole tamā e tau tai mai. Le mātou wholaunga wa whai nei. A wale tia whaiva le awhengai ma le tano. E le nei aso fau e a mai. Mātou iai fo le nei aso lo mātou atua. To e aso le whaamla tuina. O le onas whātou sanga o le tutu tasi o le mātou malo. Whamulia oe lo mātou atua le atino pele Samoa ma ia uli masao. Ia porokalai me umore nei aso. Ma ia mana tua pē Samoa uma iso se vaenga nei lalalangi le tāua sa ilinga malo na ia mātou mātua o lango mai tia sa wa mātou sa loto ai le tutu tasio Samoa tanu mai le onos fu whātou sanga ua tuanai. Mātou iei fo nei vai yaso tāua i tonu Aotearoa nei whamanatu inai le tāua le mātou ngana Samoa ia mātou upongi mātou tūwhatasi ia whaata waina le mātou ngana o le mātou tofi
ma le mea lofa mai atu oe mo mātou te ngata Samoa. Manuia la tunu pele Samoa, manuia whoreni atunu New Zealand o mātou na nofa ma mawai, whapena fo i atunu umalawa o le nei lalolangi. Alafangia tamana e mātou whanau, awa ongora ni aso, Malu tia ma leo leo ine lantou le paolo o wa au. Whamania fo i whaivolo whia ngai pēr mali, tamai tai whaia onga. Olo o ngafa ma leo o ina nei mātou whanau. E mana tua pēr le tu i malu mulipanga ma le tāpo inga, nei mātou matua tua asin sino le tunu i malu mōta malaora nei fo i Taeao fau, tai tolu ina lantou le mawhana whano loa lofa, whafo i sia pero lantou si fua laude le tino, sidi lava i le ngaga. Ia o mea o mala whara mātou whaia re neso fau e mailo mātou tua, mātou whaia lava, ina ia fo i atu rubi inga i atu oe atu mau pēlo mātou whātawaa. Ta mā, whamunia mai le tau tua, a le Radio Samoa ni aso a toa o mātou wole, mātou pala au nei mea malawa, e ala swafu mana maro i usu ki riso lo mātou ni mara mātou whaaola. Amen. tua mamana ole viinga le tua langina la fai peselo tana bo de kana sia meditisi mai fangatongo America Samoa te tua mo rodi Samoa tatonu le tulai ono.
In this update, New Zealand cementing itself as a premium tourism destination. New data from Grand View Research estimates our luxury travel market brought in more than $8 million last year and could double by 2033. Luxury travel specialist Southern Crossings says overseas couples on their honeymoon, for instance, consistently spend about the equivalent of a Central Auckland house deposit. Tourism New Zealand CEO Renee DeMonchi says we have amazing luxury offerings. We're at around about 0.3% of global travel volume, pretty niche, but we're about 0.8% of global travel spend, so we are a more premium destination. A supermarket giant says the government can improve competition in the sector by continuing to make it easier to do business. A new Commerce Commission report shows Foodstuff and Woolworths still have a tight grip on the market, but profitability is mostly flat. Specialist grocers are expanding slowly, with some new stores opening. Foodstuff's North Island Chief Executive Chris Quinn says any further changes should encourage more players. Any regulation needs to be looked at carefully to make sure that it has value for consumers so that it produces a better outcome for shoppers rather than adding cost. The Finance Minister still thinks Kiwi Bank is the best option for taking on the big four banks, despite changes in the sector. Heartland Bank has struck a deal to buy TSB for $620 million, pending consultation and regulator approval. But a combined entity would still be smaller than the big four banks and Kiwi Bank. Nicola Willis says the government will need to look at long-term options to give Kiwi Bank the capital it needs to compete, but those must be weighed with other pressing matters for New Zealand. Lower interest rates are providing some relief for households. Centrix's latest credit indicator report reveals arrears levels across mortgages, personal loans and credit cards and auto lending are all trending down. But Chief Operating Officer Monica Lacey says 96,000 borrowers are still more than 90 days overdue. That's news. In sport, spin bowler Shoaib Bashir has come out of the wilderness to be named in England's narrow 12-man squad for the first cricket test against New Zealand at Lord's. Uncapped pace bowler Sonny Baker is also in the 12 and is likely vying with Gus Atkinson for the last spot in Brendan McCullum's side. The first three semi-finalists have been found at the French Tennis Open. Ukrainian Marta Kostyuk and Russian Mira Andreeva have both won their quarterfinals and will meet in the last four. In the men's draw, German Alexander Zverev underlined his title credentials with a straight sets quarterfinal win over Spanish teenager Rafael Nadal. One of the NRL's worst-kept secrets is now public, with Connor Watson officially signed on to join Papua New Guinea in 2028. That's sport. I'm Jodie Gill. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitua so le vai aso. Momone Taeao no whaatalofa mo whaawheloa e whaatulima fo i lewa tele mana whaaloalo Samoa na tino pele le pa ia mana maro no whakangara nei Taeao sengi malo lava le soifua mo hia whaamalo fo le tino ia le whalau. Mua lava bi inga le tātua tua le langi o lona alofa ua whapenao na tātua o lia fo le nei aso. O le aso le nei ua whaia le tua. Tātou te ori ma tātou fia iai pana patia whaatasi le hanga le lei sili esi o le tātou tupu sili le langi. O le nei fo ua moni malu tū si fo mana mātou manosi wa tātou sili wha iai manua na mana nei Taeao. Fo ile vi inga ia Taeao. Ia alafa mai le tātua tua, tau tai tātou wholau ngara nei fo iaso ma tātou wholau le lao lona alofa o tātou. Iai le nei fo iaso lulu, wa tolu ia iaso iuni o le tātou wholau ngara lua fe lua se fulu ma le ono usmaila wha whonga le poroklame malu le Taeao. Ale Radio Samoa, ne whionga ngan mana tāsha ba lua fso son mai insini o le tātou Facebook, ma le YouTube o le Samoa, se ratasi pantea ma le whionga pesta ao jelo sio ma tu ona nei tamai meni. Tau tuaina ai se pa ile tula e se fulu i le Taeao nei, malo se fumaria, no whionga ngan mana. Langi mātawhi lau sunga i la o hao tawaiwi i le tuale nei fo i aso fo. Samo la tuno pele Malu. Soi fo manuel nei Taeao. Fatim tim. Sao. Sorry. Feo lo loa fo il palasia ki mule palasia nei Taeao. Le lei au le tu na tu tato lu tau mole aso. Monisio lo fa sile mai le tato tu ngava. O te lo la lu tu ngava te mi nei stem 2 minuto no titi lo atu. O lai lead le va alo ina malu le malo. Ia ai le kingi ku ngo lai ona fa malu watu ona ia por kala me ale Radio Samoa tu amatal tatu Taeao lo ia isi ala le la mai tatu nga ba le ngo ki kilonge kaio. Fe lo ale bua la luma le va alo le ia wala banga update mo ngai kai mer kaio. Wo mal table tatu lu tau. Mo le aso.
lo I tau mō le aso. O whetalainga whaingatā a Yesu. The Hard Sayings of Jesus. Ma reko lona mata upu e lua, a o lona whai upu e se fulu male fitu. Ua langona e Yesu. Ona whetalai atu lea o ia te I lātou. E lea o ngā le fō mai I e mālolo. Nā o e mamai. Ua ou le sau e wala au I e a mioton. A o e a ngasala. Whetalainga whaingatā a Yesu. The Hard Sayings of Jesus. Ua ou le sau e wala au I e a mioton. A o e a ngasala. Tasile nei o whetalainga whaingatā a Yesu. E fōringa mai I le tangata whaitau. O se whetalainga whaailonga tangata. O lona winga. Na o tangata angasala. E tā ua I a Yesu. A o tangata a mioton. E le tā ua I a Yesu. Ai ole mafua angalea. Natalia ai e Yesu. Vala aulia mai tangata angasala. Vala aulia mai tangata mamai. Vala aulia mai I tangata angasala. Ina ia la tou fai ainga faatasi. Ua whao ngā ina I Yesu, le ngā luenga whaafo mai. E momoli ai, le anganga o lana o onga. O le tangata mai, e ao ngā iai le fō mai. Ai a malolo ina le tangata, o lona winga, e le ao ngā iai le fō mai. Le alae, whetalai tu sao ai Yesu. O ia, e ao ngā mō tangata mamai. Na sau e wala au I le tangata angasala. Ina ia whaaola ina, mai le ngase o le angasala. O le tangata angasala. O le tangata mai. O lona ngase o le angasala. Le alae whetalai tu sao ai Yesu. Ua nā o ia le fō mai. Na te whaamālōlōina le tangata angasala. O le tangata angasala. E fia mālōlō mai lona nganga I le whaatinoina o mea leanga. A ua mautinoa nei le whetalainga a Yesu. Ua nā o ia, le fō mai, e whaamālōlō ina le ngase o le angasala. Samoa, o I tātou, o tangata angasala. Nā o Yesu, e whaaola ina ai, o tātou anganga. O lona winga. I le loloto le whetalainga a Yesu. E lea I lava se tangata soifua. E a mio tonu. O le lalolangi. O se lalolangi angasala. E mana o Yesu. Ia tātou langona ina le anganga o le loto whawhetai. O lona fio mai I le lalolangi. O le manu lauti lea o ana fe au maana ngaruenga. Na sau e wala au mō Samoa. Na sau e wala au mō le lalolangi. Na sau e wala au mō tangata angasala. Ina ia whaaola ina o la tauanganga. Mai le ngase o le angasala. O Yesu, o le fō mai sili lea. Na te whaamālōlō ina I tātou. Mai le ngase o le angasala.
fetalainga whaingata a Yesu. Na o sau e wala au, mo e angasala, ina ia whaaola ina. Tātou te talo. Whawhetai le atua. Ua e au mai ile la rolangi. Lou walo pele to atasi. O le fō mai lea. Na te whaamalo lo ina i mātou uma. Mai le ngase o le angasala. Fesoasoani maia ia mātou fe au mga ruenga o lene iaso. E manu ia ai mea uma. Lou lava suafa Yesu lo mātou walii, ma lo mātou whaola. Ua mātou tatalo atu ai nei. Amen.
wala mai au whawhonga o le pese wha mai ai le lui tau mo le aso i le nei fo i tai au fo ina was fulfitu le wata ane le July ono le tautua mo le Samoa whaftai whalolonga Enterprise Motor Group in Manukau Mata Christian Savings alo au ina droil tala kalame malu le Taeao o le whai vinga le Litorina ma le wa au reo o ba nga lua lai piko i lumal taimile nei o la ua o ngā teo vai tele tu unga tu tolu ia le tolo tamauli mai sa le longa whaisi maura i titi tua le tulanga tolu a waa e lua a lai whai ala miringa a umangaru luma desi ia sa ukua a laku desi lai whai a whape ngā la ko lua ngā Litorina ma le waa marul malo ia lai le kai ar ku unga na pau ar vai ngā leo tau titilo atu ai o lol tolo le i murinuu ia o nala tau on ma mau se va o va kasi mare dua a wa e pipi i loa ia lo winga le ke o firi va ai ngai le tolo nai muri no pa wanga po le ngale nei o nga la kau fai kukusa o le va ai e lo Litorina ma le marul malo fo spung ala kula fa mai le fo le va ala ya loi fo la le champigny le nga champigny na son fu telefone le vai no a va nga dua la fa la miringa i lu mar kai miringa Litorina mai to amua ia male va marul malo ia nga o le update nga o kako o kako ko nga fa ora pe karia uma va ko le update ko nga fa boy nei fo Taeao fo nei bi don't da musika so i fe floria fa fe fio nei Taeao fa mal sa fo le tunu le lo su tu manga nei fo ia so lu o tato o dia tato pakala me arreto le olam te pena mai so pasta la fa de copa a le Taeao fitu e le Taeao nei today in history Tala mawai poni mena na tupula stolo uni ne telo te sanga mawai so ai mataru telefone ngal pertania pata fitu e le Taeao nei por kala mena matal tatu Taeao bobo tado mawai po mai wala ne fo Taeao fo Talo whaaveta vale lo yese whaala tu ta vale lunga Street Highway 1 Cavendish Drive off ram on the northbound to le nala tasi le lane le nao lo tapunia I le taimi le nei ia pass with care ma ia mautino le ai fo ni delay so ta pena mamalo fainga malanga lunga fo le State Highway Lewis fulu le vaenga le I Wiri o le mai tau watu o lo iai fo ia tau ta avale lo no inga ia o se whaala vela tau ta avale fo I le wha mautu ina mai fo I la wha mtalanga fo I e lunga le waka o tahi and whai fo ino so sani mai le malo le atanu pe a wha apea o e la taine le vaena na o le ala tele nisi o vaenga o tatou au wala o le naife o lolo le taimi le nei av ta avale tau tua na lava fo I ia drive to the conditions wa whais whatim timo le nei fo I Taeao sfolo iwa minuta ute aile tu lai ono Thank you for choosing ClickX. Hey, did you know that sending money home to family and friends if I'm the ClickX? By Australia, for New Zealand, to pay for my no I. Upolo sa baki manono apolima Samoa. It's simple with 4 easy steps. Sign off here, ClickX. Sign up now or log on. Select Samoa, ma'o send Ainga will receive in no time. But don't forget safe and secure. Saungalemu oila utautua. KLICKEX. Supporting Samoa with our very best. We are ClickX. Talofa lava o le si'u fofonga le nei o Samoa le Radio Samoa. o le vai ngara nei I le tunga waa o le talo le tau le ne fo Taeao o la wo o ga ka yo pun ko un kunga wa o lo bo pe lunga luma le wa o le malo ia tu lunga lua Litorina tu tolu tolo tamauni ia ba le telefone o vai nu tu lunga fa ia ka ko va vai no le kalo ka ngi ka e tamaki tau makaura au kilani no fa fa sa longa radio sa bosu fa ro I Malu lu I le nei vai ngara Taeao winga fa bo wino tau le so ke va ko ma fo ki bunga ngir ka o fa mala mai tau pu o ni so taimi pa o ia timu ma mafai ni so taimi fa sona langi le lei I le au audio le so angi maria marsa vidi mai sau te si fos football ba no le baru do fa ma wina mo au kilani ole nei fo ia so lolu Taeao pe au lio le fa sona au lang le lei fo le tau I le telo vaenga au kilani pa u timu ni so taimi
Mana il mafan o Taeao lua sifuru ilona maulunga vai no ka ko ayung ile winter le ma fanga sole vai ngai on tuatu las forele a walang de nei pa uti moniso taimi fa pena fo las tona is furu iva las forele furu iva las ko o ka fe aso sa langi de lei ka pa ula kiki fo lalo ka ko foi ngobela su fitu lo fa si malu lu aso fu ma la sulu na mai aso langi de lei tau o le vaingala tamalena e le tala o le tunga va o le tala o le tau de nei Taeao a la wo i ngā kau mo le ngoo la wo sao atu ia le va mano le malo i le toltolo pa wala le menga pole ai wa apipi i lo va ai lua e le ofia kuri le kolkolo kama o molenu ia ke ofi va ia no va ko na fa skiria mo luba o le mano le malo i le tunga va lo fanga solo o nei le tawulunga ia o fa ma twina foi ole tu tasi o tato malo o pasao me o le lofa malanga le o tato matai le langi ole pese lawaki ole toa tata ina fa fianga rudi Samoa ne foi time on Taeao le tunu anga juta mga wenga usu nga de lu e o marku nga ba ngai mo ko pe ba ai mua ya usu ka ko su ko pe fa ngai ai ma dia fai mo dia so
malo fonga nei Taeao fo o le peselea o whaalongolongo I upol pesea ngon malmana. Ia o lo tātu iai le aso mulmuli nei o le whaamana tuina o le tuto tasi o le tātu malo. Ua whawhango mai le pese o le tasi nei toa manumanu o Samoa na sa ili malo o wa se malo tuto tasi o Samoa. Ia ua tala whiaunga le leia fo ia pespesenga o le Taeao. Ia ma nei fo I tupu o le atinu sa whapena o no fo ina latu sui fua sa ili malo na i ula fo I na mali liu. Ia nisi ia ona ole fua sa I latu lunga ina ia tuto tasi le malo sa. Moa leo tara whamna tuina leo na sufante usanga. Le fo I usanga ia a o mili pea le vaa le malo. Ia ma le litorina. E fōringa mai lawinga tai o le elelfou. Ia lo mua pe luma le vaa malo. O le vaa le alo ina leo. Samoa. A whapea la te ua mua. Wai leo koe maole vai le tol tuunga. Lano winga la mo fasu lima fe a le vaa malo. Pe a whapea la ko le la mua. Ia a whapea la koki fo ima la ko kaim whainga luenga. Ia mangisi alongi. A uke dela la ko kupima. Wala nga kasi ala so malo lo ala fenga nga malo nga ala so fu nga fila mangi o le ila de ko foi fenga nga kamala fenga nga kai ile ku nga fa kwasi ya ro nga la mo wala ko price la ko mo ko ngi mala ko kai mila fenga nga ya mana ya ma kama si kuela ia ya square le foi spungi ya al tulanga na e masalo le to mau a tinil tuunga ya la for nga lai lu malva au le malo tulanga wali to rena mai to amua kapteni sunga ya fangalu fonti alva le kapteni na fionga aswao juna balotu ya lai mili mai kua ia le tulanga tolu I think tolo tamauli and the telephone by no ala so mal tolo mal tu fa yo isi va e lua o noi va ia lai faisima mountain I tua o le atala tamaina na ia tunga va o lo fanga tu nga fa tasila o le toe tunga fa tas foi na o le fu o neto sang ya le late malo fa tai le tunu fa tas mai fa ta fa ti pa angal tara pokalam ho ta ba futal nei foi tai mal Taeao malo la vor sui fu mo ria fa tai fa tas mai tara pokalam nei Taeao o le na o fa la wina nei ta mata tulango le tau no fa la wina nei mo ta to wa ia au kilani o le asolon tolu nei o le masina e fai tau wali tau marulu ia po le winter season e tono New Zealand Juni ulai au kuso o masina ia e fai tau li ai ia le tau po le season o le winter e tono New Zealand au kikila ko ngei a fa pe ngei se fulu valu kai au se fulu o le ai foringa mai o le ai mafanfana le tulango ia le tau mo tatou ia au te lol tala le male le poti fo la vai tau fo le fo si fila tino ile fatu susanga fo le tulanga le o iai ai le taimi lava lale nei e te tau lava ona a mata mai aso mo mua lava fo le winter e tau ona kau malu fo le pe ta ia nei le nei tau sanga o se taimi I tulanga e se le pe a fo ia la tau nei ona atilo ile temperature po le fua lava fo I o le mafana I Wellington aso nga fua mala se lua le se falling o le winter sai ai I le mai tau le au va ai tau lava fo I mai la tau nei o le anga o le lua se fulu te kiri a tonu la ia fa pena fo I niso tau tal tonu o le wa a matala masina fo ile sa tau ona langona le malulu fo ile but o le lava mai tau ina o se tau sanga winga esele nei pe a fua lava fo ia uni malanga I mai uni I tau sanga ta itasi e kaunga okay wa malulu but ile tilo I Wellington la tau ia ile pola valeo la songa fua sa tau I ona I lotu langa malulu o la lava sai le lua se fulu tikeri ia Wellington ia e fa pena fo ile la solua se fulu iva tesi male iva ile songa fua se fulu iva tesi male valu ile solua fo linga mai o la lava sa vela lava fo ile tulanga masani e pe ona iai ma o se tulanga la na o le tau fa ata mai fo ile ia o yungi eselengei ile tilo fo ile le I vai tau le tau malulu so o le atala na male tulanga o lo o ia ile tau le nei vai taimi ia o lo tatu titilo wa o le lava o lo o mal taimi nei o lo finau pel lo langi tulanga ia la climate change o tasile issue o lo o fa penana fina wina lo langi fia o le tau lo ia tatou ya le ala pe ona fa manino mai ia matatu titilo o le ka ko wo o le masina ya matale winter tono New Zealand ya le ai mo winner te lo vai ngo New Zealand le ma fanga ka ko ya le le e le atunu o le Pacifica
au titilo atu wa pasia I tono lanto palemene e yaile aso e tasi o le tausanga o le masina e te tau ona fa sainai ona toe fa tawina ia ni tapa ia mola toie uraula e manga e fo kula fonga le fo ia kumo kwa Nauru sikama ia tunu ulava foi ai mai tawina ola so tolu se fulu tasi o me I tausanga uma lava e failonga ina la e Nauru foi le e sai ona toi fa tawina se tapa la to te faingoa ina our day to let go of Tobago ma ole tele la vaenga so se ko inga sika le ki lava wa makua I kapu lava le asolea ona toi fa tawina ona mafu anga fu I le tau mawhai wha te le tele o ngase ma le tele o soifua mau ona o ngase e afua mai I le tau mawhaina lau tapa kai peila ia o vaenga lava o sika leki o sika o I cigarettes e poa ia o vapes mea lava kaukapaa e makua I kapu lava lai la solea a mawala se pisinisi po se tasi na ia whaatawina po olo o ia whaatau ese natu tapa ai la solea e o ai le lua afe Australia fo ile atala Australia le sala e whaasala nai but o la tau na tau mawhainga fo ilea ina ia tau whaititi a fua ia I pea male tolu sulima tesi male tolu pasene le a whai o ila tau fo ia maua ngase tunga ona o afianga o le tau mawhatapa so a tonu o se tu mana ia fo ile o tau mawhai fo ia na rula tau ina ia whaalawi loa ai mai sala ile aso korsu kasi longa winga ka ofi ile malo no smoking makwale ia skako ula lingeia a sa le foringa mai fa marsia le ba ai o le malo na rufo le ina ia tasilia so le masina e matala te lole na matala store su tasio me alo winga la so muli fo le masina ne uni tanto ia por sa era ngol me Tas le asul tausanga le tausanga korsu kasio me okay so ile mama yantu I fama monga fo le foringa mai ia la tau matutua ia le au makukua e foringa mai e koru afe ia tangata fo le o la tau ia fifia tele fa ngale le tapa ia o na ruska mai moku ai do moku kene so tolu sulima tesimal 2% o la tu tangata fo le matutua e fa ngai le tapa o lo fango meranga koru afe ia o fa momonga pea la tau titilo atu o le fa marsia na ona o le pi mai le fautuanga mai the World Health Organizations ina ia fa marsia mana pata ia tangata ina afianga tele o te pa ia no ngofo mo mafo faua I mean mai lo wala titio tele I kaon ngemel kapa ia o uia ngo wola ya mako wa inga de inkupe e makipa ia o makua e lo fo le fa pe ia o aku pe la fa ka ka pa la makiva ka mama ki nga ka su ese lengi fa o ngai ia nga ko o le ka ya ngo ka fia ka pa ala nga sida ku lo fa lo ka mama lo ki nga la ma ki va ka su ese ku pe fa o ngai ia ngai lo le alu vale fu ku pe ngai mo si ka ki ia ai e paule o le vaenga o tele lope se si vaenga ai paule o le vaenga o titilo ala manino le leia le warning lai lungol pepa o le tapa e ono o mailo soifua pe a fale nga ina le tapa sole al mela le nge foringa mai akikilo e ka le warning e pe ele uska ia foi le ma mautangia tu la ngoi a fa ku pa ilunga le pepa la to ia la wo kikilo ala ele warning e ongo mari li weka ka ala la fa maungia ia a tilo la il to tele foi le o le ma ku I ma oile kapa mai le ai ele o kia ia mo koi fa o kia kapa la mo koi o kango ku kapa ale asawa el ka ko ku nga va ale le pe ko ki kia kinga la o e foringa o buale le malo yes tulanga luai little rain au te lo ba ai nga mili mai ala matanga o le awa king yar ku unga ia la awa mo champing ia ia au te lo la to tolo tambauli ma le telefoni mai no ke lo ba nga le su e mal tu tolo mal tu fa ia mai si ba ai duala e mili mai ku ia so ole taru tu nga va na le Taeao statement taru va vaile inicio por calame mo le nei fo ia so muli fa na tuino lo su fa tu sango tu tasio tatu malo ai ole talanta mai I le tulanga o ia ile si tau America ma Israel wanga o Iran po va ko kausu le ki mali faki le president o America sa ila tana wanga ma le palmio Israel pengia binga na Netanyahu
O wa ko ko sula ki mai fakia Donald Trump ile tulanga ye upu fa ngai ne lunga telefoni ia ma le tala utu ina tu o ya Israel wa ya angai farkar ngal vai ngale yo ma ko foi friends ale la tama ja watu foi ile li poti mai lava foi lunga o social media le lo ye oni fa upunga foi na tala ku sa o Donald Trump anga I foi ana Netanyahu la to everybody hates you o lea ua itangia ele lalolangi Israelu ona o lau foi tau mafainga ona o lea ua tau mafai foi a tonu o la ua mautala ia Trump o la ua koe plan isi strikes a Israelu nga I lava foi le Hezbollah so o lea la ua tau mafai malo si la ia Trump le taimile nei ia kao fi lava foi Israelu o lea la na o le fai ei o ana whaamtalanga foi e isianga friend ia wha mole o lea ua kawa unga ika ngia uma ele lalolangi Israelu talu oe ia pats oni tūlanga le ia fo ia ile faalinga la vala ia Donald Trump na ia toili poti ile autostala o se tala noanga sa le lei ma o la wa tau nu se tau nu unga le lei o la langa koe ka ofi uma ile striker Israelu le tu anga I Hezbollah ona o le tau mafai lava foi ina ia maua lava le file mu le o tau sisia ma tau tuli mata ia le nei foi vai time but o kalangoanga ngal vaenga le io wa ka usa o ia sali se wo wika foi ke oi o le mea ele I Tony lo ma fa wa ngal mana no o foi tawa po ole taimi mo le after au fa longo wa mali le palemio Israelu ole a fa file mu le la anos fa inga ile Hezbollah so le winga la fam talanga ole ioe ole a fa yese le lenga bata o filo le toisi tawa ai fa de ko ngoila I Donald Trump pela foringa mai o se mele le ole atup ai kangi ai la ia Israelu I el presidente of America la wa na ti tino mala wa mai e kusa o le mali mai Israelu o le ale o le facing le lenga ma Hezbollah tamini le Lebanon ia ai e kau le fia ko ia Donald Trump il kulanga lo ia so kale lo po le wingo game o kupunga iso ka fefe esa o de pesa sa ia Frankson quale make sense sang ko na me fa ya la tato va vai pe ai ole tulanga ia le file mo le ba Iran ma America nga kalangwa nga mela fai a tonu wa kaula laka o fa punga nga le lo tato fe nga nei ko ki a sinka mai mela ki ya nga le lo se me kup e al me nga la ka ku ola wa champingile malo tunga fa tasele taya congratulations ya male little wina la tulanga lua ya va ai nga midi mai da makanga la wa o kinga la wa malo fa fi ko Taeao penido te fa good morning Samoa se papalangini we pose saina afai ele ai se agasala ija awele sala po mama kuai sea ona ole vai ole alofa ole tetele o sioma Lord.
oela upaa Pe moni aita Ua ke amai A pai ua mo koni lea Sau se tau tala mai Ke lea o mao ita mai so hago Ke tinga ai lo ua tamasia o A pai lava ua umasau se pai mai Awa o whainga o tamale I o le whetalai Radio Samoa, tasilima iwa tolu amo. Au kilani saute, sa ili se Samoa oe malo ai. O le Enterprise Motor Group manukau o lau fale taavale wha moe moe. O tele taavale matango fie filfili mai ai. Tele le fisosoani o lau whai ngā luenga mo oe. Mo si taavale talafia ngai. Su mai I le 5 Grey South Road I nei manukau. Asias fo I le upenga tawhailangi enterprisecars.co.nz. Pe wala au mai I le oval selau 5 lua tolu wha. Enterprise Motor Group manukau. Sa ili, filifili, ma ave loa lau taavale. Mō tā penanga o whaamoemoe te tele, whaafisota ai le Lux Tent Rentals. Maua whale ie, gnufoa, lau, stage maisi, viri mai loa sa Taj Singh I le olua lua, limatasi o limaiva lua tolu. Olua lua, limatasi o limaiva lua tolu. Radio Samoa. Taslima iwa tolu. Amo. Faisi slow down o I le vaenga le Hill Road ava taavale langa ia tu Manurewa fo'i I langa ia tu lungo le tatou awala le State Highway 1 ma tatou motorway so leo faisi pisi le taimi le nei lunga fo'i le tatou lua se fulu I vaenga ia nga ia tu le malava lele faisi pisi mai le vale na Kirkwood Road ia and George Bond Memorial Drive fo'i le taimi le nei that's on a southbound. On a northbound o lo mai tawati ia tatou interchange ia o lo whaia se pisi mai I le taimi le nei o lunga o le tatou State Highway Southern Motorway lua se fulu lava mai tawatu faisi mamafa mai I Puinui Road ia male alanga ia tule na I Lamby Drive I le taimi le nei Massey Road fo'i mal I le anga ia tu I Maangele Bridge o lo faisi pisi mai I le taimi le nei o le Taeao lunga o le tatou State Highway se fulu male ono faisi mamafa mai ngai Lincoln Road anga ia ni te Aritu Peninsula mal fasu solo atira nga I Rosebank Road mai tawa tu fo'i o le tele nai delay I le valea mai Patiki Road faso solonga ile ngai Point Chevalier ma Western Springs I le taimi le nei lo mai tawa tu fo'i I lungo le tatou Northern Motorway lava la lea ua tatou iai faisi pisi mai I ngā Constellation Drive nga ia tu Rosedale Road o lo mai tawa tu fo'i whapena ile nga ia tu lungo le tatou Upper Harbour Highway le taimi le nei o le tatou northbound o lo mai tawa tu Auckland Harbour Bridge faisi pisi ile nga ia se mai le na mai le taulanga slow mai tatou I Esmond Road mataka puna le taimi le nei lungo le tatou State Highway 1 Southern mai tawa tu I Mount Wellington faisi pisi o tatou I le tatou corner te le lava le na le taimi le nei nisi o vaenga o le nai tu mau le feololo le taimi le nei tabale tau tu analo songa le muto es full 12 minuto ntale o le fitu. It's simple, it's quick. You're closer to families. Sending money's now made easier for loved ones in the Pacifica. New Zealand, Australia, to Samoa, Tonga, Fiji, to the Cook Islands, to Vanuatu. Connecting Pacific families. With ClickX, you're secure and safe. The lowest fees and amazing rates. Now helping home is affordable. ClickX with a K. Reliable. So sign up now with ClickX. Let us help you help home when they need it. We are for the Pacifica. We are ClickX. Aloha, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Bread of life sent down from glory. Many things you were.
a holy king, a carpenter. But you are the living word, say it now. Come on. Au te whawhiloa ei, whatalofa le tatou tunu, il tatou porkalame o le armatu le ola i le aso le nei, malo le soifua manuia, ia te oe mawhai ona mai moa, ma whafonga il tatou porkalame o le nei aso. O le whata ote luas fulvalu, whaupas fultolu i whapea, o le ua ufi lona soli tūla fono, e le manuia o ia, a o le ua whaali malafo ina e alofangia o ia. O le upu i le aso le nei mo o e whapea whaamaua lalo pe a whai ua sase. A whapeto e whaitawina le mau ma koe kui se isi ona tu unga whaingofie le whapea o le ua fiufilo na sol tu la fono e le manuia o ia. I se lo minga whaingofie pe a paraphrase e whapea o le tangata e sase a e le whaamaua lalo i lona sase whai mai e le manguia tangata nga kaka mafo ia o se ai le admit o ia se fai mai ai o ia sa ai fa longa le fai unha fai mai a o le o faali le messe lona se i oi lona se malafo ina le messe fai mai e a lo fangia o ia a tu la se upu fai ngo fai mai o le tangata o se matalia ina lona se ma fa mawalalo e tusa male messe fai mai e alofangia oi e alofangia le tua ko e alofangia e tangata o le ala lo se ia e fa manga lo ina o le tua pe ai lo me mo e ke admit o oe o se fai mai le tasita ngata o le o langa le nei o le a onga me uma ngo me uma e ke ui ai o le a onga aso uma e a hia ai ma me nei o me se but o mesi se fai mai o faia o nga silia o na fesosoani mata ua tele i o tatu o langa. Wa ole whaatai ta inga nei. A whapeke alwe su e i tangata ia ua whaaya ina ma whaamanuia ina i le kaiminga i le o langa. Ma e whai singa au kalakarangoanga ma i lātou teiloa e umai. E tumu tangata na i mesi se na lātou whaia i le tuana i peitai na lato i loa o na o ina mai i mea se nga lako whaia. O le au le laua kua le lisi o tangata i longa o le lalolangi. Le ia i la apile. Ka ngaka ua whaaya ina le tua a o su e nga o lato o langa. Ke leo mea se nga lako whaia. A o le ki o ia mea se nga wha maua lalo ai ma lato wa o ina mai ai se mea le lei mai le mea se. Pika o le whala lave o tatou e fia ingoa o matatou i le kamaloa foi lele. Maro le sau mai kuae kamaloa nga rana ingoa whapetania o Mr. Right ka mga whai mai aia wa o ie le se sa oa e sa oa ia e sa le aise se al fara vela e karamanga ia le finge peise taposa sa wa ai lunga le si whasara la unga whai mai lana tala al makua i le mutu whai mai o kangakala e kumu i se ori maka o kia foi le tala mai o tangata la tumu ai se ori o tangata sao e le impai ai se kaimi o ronga o langa nga whape mai ai ua o se ringa o ka ngaka ngase se ai le admit ua se a wa foi la nei ilo e whape e mafuanga o na a whai e ke whai mai e le aisau se lona winga ua e wha leo ngā ina le mafuanga na maliu a Yesu a wafa nga maliu Yesu nga maliu ona ua tumu le lalolangi i ka ngaka whai mea se ia wha manguia le tua ia ke oe ia ma e inonga wha maulalo pe a whai ua se le tua te le tangata ua wha manuia ina o nga ua awa o ina mai mea se ia mātou maua fo le lotu maulalo e talia ina mako mea se admit ua mako se ma awa o inga mai a mātou mea se vi ia o Yesu. Amen.
Samoa te maliu ese whamai ai. Ia le porkla mea reto le olo ne fwoi Taeao ina wato ilua miro tolo jora tā leo le tu lai fitu la so tolu o yuni o ari mena tupura nei aso tau sanga o mawai. So sanga ta si valo no iwa le so na ulua i te sala i na le ulua i University to tono New Zealand le sa fatuina Otago whaingoina Otago University. So sanga ta si iwa whatasi o le taimi mua lea wa te sala i na i le avanoa e le mtanga luenga leo New Zealand e whape na ona talia i na ai tamaitai i to tonu o le a onga wha leo. O le tau sanga la ta si iwa ono sfulu i le so ia o le ulua i taimi lea na whape na na whaasalalau ina ai se ulua i whaasalalau ngā televise whaapitoa mua lava a New Zealand lea sa whaataunuina maawina mai le Shortland Street, East Central Auckland. Nisi nā wa ainga I mena tupulene ia so tau sanga o mawai. Radio Samoa. Taslima iwa tolu. Ama. Ua ova maleono sfulu tau sanga le tau tua le Christian Savings. O le au nanga e fsoso ani I le ngaluenga le atua. E ala I le langolanguina o le fausi o wha le tapuai, o mautau wha whianga inga, wha apea le wha atau, to e wha fau o mautau le ngaluenga. Wha fsota I mai le emaili info@christiansavings.co.nz, po le telefoni o iwa 5valulua o tolfitu, o iwa 5valulua o tolfitu. Tātou ngā lulua e whātasi, e whaalau tele le malo le atua, e hiai ai inga whapitoa. O ti ngana unifo, whawape nei loi le Papa Toe Toe Dental, ma whao ngālau Community Services Card, e se iai lau nifo I le nao le whase fulu tā la. E whaia foi nifo auroi whaai ila ai lau smile. Susu mai, pewala au mai I le Papa Toe Toe Dental I le lua fitu valu, whawalu tolu o le tuatusi, tolu fitu lima, Great South Road, Papa Toe Toe. Papa Toe Toe Dental, smile every day. Baby, lomaki! Hey, hey! Oh! In this update, the Finance Minister says grocery competition isn't going to change overnight. The Commerce Commission's released a report showing major supermarkets still have a tight grip on more than 80% of the market. Margins and profitability are mostly flat despite prices increasing. Nicola Willis says there isn't going to be better competition as long as Foodstuffs and Woolworths dominate the market. You are seeing some smaller players starting to get into the market, but ultimately we need one of them to open lots of stores across the country. Labor is not convinced the energy sector will have any luck finding natural gas if it restarts exploration efforts. An Official Information Act request by our newsroom has revealed the government's $200 million fund for gas exploration has received 11 expressions of interest since January. Labor's energy spokesperson Megan Wood says it's been nearly a quarter of a century since we had a significant offshore oil and gas discovery. We need to wake up. We need to face facts. It's not there, and we need to be planning for a future that gives us energy security. New research warns the world's on track to fall 5 billion tonnes short of the 2050 Paris Agreement emissions goals. The Oxford University report finds CO2 removal needs to happen at an unprecedented rate to limit global warming to 1.5 degrees. Lachlan Rennie has more. The report highlights almost all of it is currently done through restoring forests, while new technologies only account for around 0.1% of total removals. It also notes New Zealand's a world leader in integrating carbon removals through forestry into its emissions trading scheme and inventing new carbon removal tech. Warmer ocean waters could meanwhile act as a blanket this winter. Earth Science's climate outlook to August shows El Niño conditions are now about 95% likely. Scientist Chris Brandolino says ocean temperatures are warmer than usual across the country. That's news. In sport, Kane Williamson is planning to relish what he concedes will likely be his final test at Lord's when the opening match against England starts tomorrow night. The former Black Caps captain says it's always special to play at the home of cricket.
If you look over your career, you only get, well, depends how long you play for, but I've played for a while and only get a handful of opportunities. A highly emotional Marta Kostyuk has advanced to her first Grand Slam semi-final, winning the battle of the Ukrainians at the French Tennis Open. Kostyuk has beaten Elena Svitolina in 3 sets and will next face a charged semi-final against Russia's Mira Andreeva in the final 4. In the men's draw, German Alexander Zverev underlined his title credentials with a straight sets quarter-final win over Spanish teenager Rafael Nadal. That's sport. I'm Jody Gill. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitua so le vai aso. It's Fala Levatau Tavale, Aveta Avale, I Levaenga Le Grafton area. So Moila Tola, Ye Malangakui, I Levaenga na Grafton Gully, Stanley Street, Ia Maiso Tato Connection, Tanga Ilunga, Ole Central Motorway Junction, Ia Omoti Noa Lava Tato, Ole Ayenga Delay, I Levaenga Le Nao Le Alatele, Southern, Lungo Tato Northern Motorway, southbound Ile Taimile Ne, Na Lava Tumolima Muffled Traffic, Mangai Constellation Drive, Anga Yatu Rosedale, and Gravel Road, Ile Taimile. Mai tawa te fo fa pena fo Saninook and Waira Road, Eastman Road ile taimile nei, o Nera Road malanga I tato awalau papa o na fo will build up the traffic more tato. State Highway Sumaleono mai tawa on eastbound, vai lava CPC mai lava nai Lincoln Road, ia anga yatu te aratu and Patiki Road ile taimile nei, fa pena fo le tilo atu nai Rosebank Road, ia malanga yatu lava o to Western Springs. Lungo le tato Southern Motorway northbound lo mai tawa Mafala traffic mai I takanini Papkura, Fapena Foilanga Yatu Hill Road, Ia o Manurewa, Redoubt Road, Ilanga Yatu Foilungo le Tato State Highway, Lo FICPC le Taimile Ne, Utara Foilo Maita Wato Na Olo o PC, Highbrook and Mount Wellington, Penrose, Ellerslie, Wa Mata Lava Foio na Maita Watu le PC, Olo o Wayai Tato le Taimile Ne, Avtavale, Tau Tuana, Le Saunga le Mulunga la Wala Walima Minute, Te Aili to Life Fitsu. Thank you for choosing ClickX. Hey, did you know that sending money home to family and friends if I'm the ClickX? By Australia, for New Zealand, to better for my no eyeing. Upolo sa baki, manono apolima, Samoa. It's simple with 4 easy steps. Sign off here, ClickX. Sign up now or log on. Select Samoa, ma'o milasen. Ainga will receive in no time. But don't forget safe and secure. Saungalemu oila utautua. KLICKEX. Nanga fa atua tuaina. KLICKEX. Fa'afai ngā fia so tanga ma'ainga. KLICKEX. Supporting Samoa with our very best. We are ClickX. Alo te whamanuia le tino nei fo I taimi o le Taeao o le vainga lata mai nei I le tala o le tau wa le ko ingi kala ku ngā waa o kingi ku ngā waa o tala o le tau le o tātou tātou mata mai Samoa nei fo I Taeao fo lua se fumara tasi o le mawhana whana le e Samoa nei taimi o le Taeao le o ngā tono reverso o tātou ia le aso mori o le whamana tuina o le ona su whātou sanga o le tuto tasi o le tātou malo I Samoa. La langi le mel tau Samoa nei vanga le taha awa fo inisio taimi o winga na le tau nei aso atoa langi le lei awa se vanga ni so Samoa baeng o Samoa pa o timu lua se fulu mana iwa o le maulunga na o ile bela le e Samoa ni song lua se marfa e lona mawalalo ele to mount out of so tai fo ile Samoa su o le taha o ile Samoa pia ya la fa tele ni semelo tupu Samoa ya mai le tala la tamai la mai tau pa inga na online lo fa mawa Tara Pokalame nei Taeao, whatala whatu, whaangal Tara Pokalame, Amerika Samoa, whapena fwoi Samoa, lunga le Facebook, mari YouTube, o le Samoa, whapena fwoi, ia le FM 106.1, a Radio Samoa pia, ma lola vana sui fua manuia, ili nei fwoi taimi, o le Taeao. Se mai talo tau toro New Zealand nei, se o wawai atu tātu o mata mele motu I saute, wawai atu le mana ia le ini vaenga o New Zealand, o lo ini lapta inga jimunga ma savini manolosi, I le motu lava I saute, Alexandra fasolo na pua ora Taeao langi de lei le aso atos fulua marunga na Malu Blenheim
langi le lei tau mo tau le sos fulima le maurunga le maru lua nei fo yaso e le telo vaenga iai grey mouth Fasolo na awa pa utimu mamani so taimi langi le lei fo le tau fulima maurunga le maru lu in Chicago langi le lei tau mo tau fulima maurunga le maru lu kai kora Fasolo na awa langi le lei tau fulima maurunga le maru le so Marai langi le tau Nelson fulima maurunga le maru lu o maru fasolo ina awa langi le lei tau le sos fulfana maurunga le maru lu Queenstown awa langi le lei tau fultasi maurunga le maru lu Timaru fasolo ina awa le tau langi le lei fo is fulfana maurunga le maru lu le so fasolo na awa puawa ni so taimi langi le lei tau wanakas fultolo maurunga le maru lu sfulima maurunga le maru lu Westport e awa pa utimu langi le lei tau e le nei fo yaso e le telo vaenga ye Dunedin Wala fasolo langi le lei fo le tau mo tātou le sos fultolo maurunga le maru lu ma le ayo karais tete malo se fo manuia Nei Taeao awa pa una e wanga ma fasolo langi le lei le tau le auli ma le fiafia na nei sfulfala maurunga na le maru lu fa mawina mo karais tete le nei fo yasolulu Se mai talo le tau le motu i matu le pi te lawa i lunga New Zealand kai taia fasolo ina puaoa ni so taimi pa utimu ma mafatimunga ni so taimi langi le lei i le auli ma le fiafia na nei sfulvalu maurunga le maru lu le so fatalofa le malo le tino i so se vaenga le mua Wellington e malo la warsi fua maruia awa pa utimu ni so taimi fasolo ina angi marisabili mai matu ni so taimi o le so sfulima o le maurunga na le marulu fa mawina mo le mua Wellington le so fanga rei puaoa pa utimu ma mafatimunga langi le lei le fiafia na nei sfulvalu maurunga le marulu le so sfuluiva le maurunga le maru le e tauranga fasolo pa utimu langi le lei la woli ma le fiafia na nei sfulima le maurunga le marulu i taupo fasolo ina puaoa langi le lei le tau le nei fo yaso i le telo vaenga o roto rua puaoa ni so taimi pa utimu Pasolo langi le leila o lima le fiafia na nei sfuluono maurunga le marulu yo roto rua i le so. Sfulfitu maurunga le marulu fa mawina mo Palmerston North. Awawa pa utimu langi le leila o lima le fiafia na nei sfulfitu maurunga le marulu New Plymouth. Pasolo na awawa pa utimu langi le leila tau ila o lima le fiafia na nei. Sfuluono maurunga le marulu fa mawina mo Napier. Pasolo langi le leila tau awawa ni so taimi. Sfuluono maurunga le marulu fa mawina mo Masterton. Awawa pa utimu langi le leila tau ila o lima le fiafia na nei Levin. Lang le tau mo dos fulfitu marunga le marulu fa mawina mo nei fo yaso sfulvalu marunga le marulu fa mawina mo Hastings lang le tau awa ni so taimi sfulvalu fo marunga le marulu fa mawina mo Gisborne lang le fo le tau awa ni so taimi kirikiri ro Hamilton good morning malo se fo manuia po awa pa utimu mafatimu ni so taimi pe ta la fa salatu na lang le ila wa uli mane fiafia na nei sfulfitu marunga le marulu fa mawina mo kirikiri ro ni so Tama ki makau rawa o kilani no whanga whasalonga radio Samoa lo tātou iari se fumar whāne maru lūre ne vanga o le Taeao tu mauinga o le tau le so pa utimu ma mawhatimu ngā niso taimi langi le lei e la wauri mare whiawhia ne se furuvadu morunga le maru lūwha ma wina mo le nei whai aso lulu Taeao pe au lia whaasau whaina awa o langi le lei pa utimu niso taimi ma nene mawhana whana o Taeao lua se furu maurunga o le mawhana whana le swa Taeao awa o langi le lei la se foreile whapena whana sto nai langi le lei la sa sa ngofua mana so lua na nawa yaso o luma nai atu Whamabongo umana o tui na maila wa i tau i le nei fo i Taeao fau. Ina was futasi wa te anele July fitu polkala me maru le Taeao ale Radio Samoa mana manatu manu il nei Taeao le lofa mana ngare leil tana matai le langi fata lofa niso pa angal tana polkala me fata whaiona fata si mai nei Taeao. Ia le lei a whainga e moe umiri ngai kaya o wa e le sirafir ku ngā wa alenga o so ngei le wabeao i Samoa. Ia wala kon fitu wa Samoa le ono nā tātou. Ia lawa kingi kako ku unga. O so la va a malo male champagne o ku nga fokasi e alo fo spuni a tu nga lo little rina mai to amboa tu nga tolu tamauli o te lo tu nga fale a telefone vai no ia o sila va a lua lena la apia maroons ma lena o noi va anen ku ia len ka fa ma lima manon so faso lima fele malo le champagne tu nga fokasi fo spuni ya o le lau tatu vai nei e le la e se ala fo spungi e se fo la fa ko fo ya ya wa fo la aule na wa a rotunga fo tasi la sang fu ma maule mu al telefone vai no ya le lan ko ya lo fo ya fo la au le telefone ngel ka ya ya fo spungi o mo si va aidim o ye ai la e fo la si se ke ro ba malo le nga alo fo spungi e fo spungi ya ko ki fo so ya malo
Malo ka ku nga fo kasi nga. Yes. O lo tino fo mo ma fo wa menge o ka longa. Ke fa ko fai pekinga ka. Ka so ka longa malakapi. Ya ma ko foi wa lakapi o le liki o sime ka ba kwa sa wa peki o le TAP ko le ba pe o kamale mo mosko ku ye sa o. Ya ke ro nga fai pekinga ba nga na de. Ku nga fo kasi ka ya. E fai ala si ke ro nga wa ba nga nga peki e mo to ta ba uni. Ya wa no nga se singa. Nga peki mo na ba mano mano. Pa ko fo ya ai long fa ngai singa peki mbole Richard Win e se banga ya na to mai afi anga ya pela to amo e ke longa peki ala ko mbole la ko ba ala nga banga ir ku nga do Richard Win ya mano ya msal fo nga de yang peki mbole la ko ba ya nga ngo peki ale le ya ya for mari ela o pena dol ngai aso ma vive mai na so fe le to mo ka ko Le pangalan ba biya fakali ku nga kalo lang alaw mga picture. Yung osay. Fai ase ku nga ora nga wala le ya. Oh ya we ka fefe. Ya le ya fo I o nai va nga na ora Taeao. O fai ta watu na po ngar man. O le ai ele I mautu le ya se tulang o tanto mana Pasifika. O le ai lau manu ia ia ala fa ola ai le manino le o lau titilo atu ia se tasio company miliongia foi tono Hawaii. O le foi ka ku mai le la to foi manao fa tau ia le tanto mana Pasifika. Nga pawala o le afa pe te ua malola ko pekile mai. O no winga la e se elan bona Pasifika I Hawaii. E fa mo tu wai. Ya on ka ko kikilo le fe malanga inga po wala ngole fe nga ka ke le. O fe malanga inga ka mai. Me ka loi. Aya o la malang titilo. O fe ai o le bona Pasifika pawal me ya fa wa ule. Il tu lango il ka ko wa. Langa ele lei fe so la ka pia tanto. Tonga ma Samoa. Mana ia tele fo ia wa mana tua la o le ia le si fo ia vainga le na fa la wilola la to fo I bit more le au lava fo ia le mana Pasifika pela o nga ia le kanaloa rugby pit le na uma na fa la wilola mai but o le taimi la le nei o le o ia la wa maka nga so mai la au kamala ia pe so mai e pe si o Los Angeles multi-million ne o ka ala e ke le million ka mai kele ia ta ia po fe lava la kalosia ia uma ane foilea ua mafai ona ia I lava ni se la tau te whaawa wina pia ia le aula kapi awa pe e mo I lava o lea e na ona fetala noa I le taimile nei ai pe au le aunga ia mau kingoa e mafai ona toi whaawau ia le legacy fo I la tau ia le moana Pasifika pe ona iai ia so o le tulanga le na o iai Tarusia ia walanga o le vana fonga ina le whenga vasa marai Winston Peters te tai o le New Zealand First o le Minister for o le vai for New Zealand. There is a good news. Ia ai le sona falau tire no po le good news. Ia le ala ka kilo kwa le ka lau mara ia mai ia ba ngale ingaresie e fa tau le moana Pasifika. Ia le lau so mai le ba o ho. Le nga bol ba o le ngir ka o le la so mai le ba. Pero masalo la po foi ulo sa o ile si vai. O ma foi si pungi. Foi ulo la le la. Ya na au mong foi ulo ver ka ko le sa ka o ma ke le. Ya le lei so le talana mo tanto mo Pasifika ai la wa foi no ta inga. Ia tu la mai ase. Ia se company ia pos fala botong. E fan fa o wina tatu moana Pasifika. O le tumu o lo no ta inga le iai. Ia se awa Samoa la to no ta mo sanga le ole o le Super Rugby ya. Super Rugby ya. E o loka manga onga nga. O manga onga fai vavale ai le lo peka un. Te ka o ki le o vai nga e fai million ya. Fa mo suya e lako. Ala e fan ko million nga se ke fa mo se fa se mako au se so sangi mako manu Samoa. Ya le o makalaka mai lepo langi Australia luafi. Kafia maka kwa ia. Kafia ia nga ba nga. Malo se for le Taeao fo
Whawhiwhianga mai le Tatiana Band, a mai na so mo tatu pokalapi ng Ngalbro Tania, think a minute on tatu tala no le sa bor sui, tatu le sa mai pilo nga tona ne yaso malola mo sui fo mo morning. I'm Annie Politiwatua, and you're with Radio Samoa 1593 AM. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. One guy said, I have problems flown in fresh daily wherever I am. We all know that problems and challenges are a part of life. Some of them we face every day, at home and at work. And then there's those once-in-a-lifetime challenges we have to overcome. So how we respond to challenges will greatly determine how successful and satisfying our life will be. Remember, a smooth sea never made a skillful sailor. The world of sports often helps us see the kind of heart we need to rise to the challenge. The Australian Herb Elliott was a great runner until he broke his foot and couldn't run for months. So he was forced to just watch as John Landy ran the mile under 4 minutes. Afterwards, Elliott told a famous running coach, Percy Corradi, that he also wanted to run the mile in less than 4 minutes.
Coach Coretti looked at him and answered, "Son, do you know what it takes to run a mile under 4 minutes? Are you ready to run until you can hardly stand up and you're almost unconscious?" Well, young Herb Elliott rose to the challenge, and less than 1 year later, at age 19, he broke the world record by running a mile in only 3 minutes and 54 seconds. The great woman athlete Babe Didrikson, who won 2 gold medals in the Olympics, was also a champion in horseback riding, tennis, golf, basketball, swimming, and then cancer. At the end of her fight with cancer, she called her husband to her bedside, took him by the hand, and said, "Honey, I hope you'll find someone to love you as much as I have loved you." As her husband began to weep, she said, "It's okay, dear. While I've been in the hospital, I've learned that a moment of happiness is a lifetime, and I have had a lot of happiness." Friend, that's character and courage rising to the challenge. To give your life to serving others and your Creator. That's what real life is made of. To face whatever problems and pain that circumstances throw at you, yet still keep going, to live a life of love and purpose. So today, will you choose to rise to your challenges and decide to live your Maker's right, satisfying way? Jesus will be with you every day to strengthen and help you rise to every challenge you face. Just think a minute. If you'd like a free CD of our top 40 programs, write to us on the internet at www.thinkaminute.com and catch us tomorrow at this same time when we stop and think a minute. Lo su falo te le tolai fitu le o ngā toro nei foi vai aso ngā mana fa te smaile fe ngā le alo le ile sui o le tātou Radio Samoa ia pia tātou tala no ile nei foi Taeao fo Fatalo fatula ngang fifela wa fionga le alo li talo si o mawalo soifua lau le lei wa fo il fenga ye fo nei vai aso mal tau tua ina la tunu ile failonga ina fo il tutu tasi se tātou wa tunu Se ko manuia te sala fa pesu ma tabai malo le usu. Morning sir. Ma non lavora sui fuori le nei foi Taeao fo. Ja, le lei foi o le ala usi silani na la songa fo ma solo ma to va ya tu lunga fo on Facebook o ka se ma ka ki o fo ile ba na yo le fa na tu no le su fa te sanga o taru tu tasi ya. Ya, tumbu ala songa fo I mulu ya meta langa fo. Pa solo mai le so nafi. Ya, langa le sa pa unga ki mule Taeao nafi. Ya. Maua si lau fie fo I whaasoro le ouri, pe tau I fo I maisi po Kalambia sa au mai le lungo tau tua fo I ala ata esese, TV, ma la tau fo pe ngai mo mea po ata I nei vai aso I tatou po Kalambia si Singapore. Ma lo fa tai o le la o tātou wanga tu nei tau lunga ia por Kalambia uma ia le na pe na amata mel nei Taeao ia whainga mea I le tai pe alo wa ku sampingi lau wa ari le focasi ia o wako si vivu I te vai o le vaale o le senga vau le sa alo el tomposta okay ia o le huna mata watu le fatel ronga to pa vasili ngama per kapteni o le Malu o Samoa le sa so ni malosi ma tai fu ia vai masenu usita ma Taeao le ya o ina marcolino le wa o le wa fu ila le o Malu Samoa le fai lo mai o le vai ngo ile le foto a uru fale atu le o nanga le o new recruits ka pena fu ia le vai ngale o le tine mu mate watu le telebo le va ia tino le fu ia wa Malu Samoa te dola o le tulanga le sa ia ta pena nga fu ersana arsana sa ngo se no ba te la to vali ia moto fa ko isi ba nga fu ersana fa wa to fa le ton era sa lo Malu ba nga fu le tine mu ya le wa esa ke lo esa ia peti ta ta ia peti sa le kwa esa va ai to no ia esa va ai o ai mi se può sale o le fiona tua bu yes le sale o le fiona tua bu li to vina
O le sa le on kwa le leila mo sa le fo spuni. Wa ai we le va le sa le tovina pe a to al le tai e no tua lango le va mai sa sa. Le ala na mo wina la vai le tu unga le Taeao. Ia le tu lua le tovina. Ia ai mo ai va al le Malu Samoa. Ia. Jalo fa tfo isi va eta si mercato mo tu sa va isa ta po ila va ia. Ia maru ia le tu unga le fo spuni. Ia ai ulia. Ia sa al kala fo ni le tamai. Le mo mo ni va. Sa le Ese fo ia tu ranga o ia i mo tau nei tu totasi ma faina pa anga tamatai. I pe ho tatu mo ni wina ai ulia. Ia le mata watu telefoni wa le ala le telefoni vai lu umane tu sala va solo le salo i fuera okay yeah wa na lua no vino la sa abi e pa tana nga ku ta sanga sali fi awa ya tu ia le mata watu i tom foi no telefoni le va le na mu tu uma le sun ale tu la fa tu la fa ia va pena ko sa ko va ale le fi anga pio sa ko de pie blu le potasi ko ya le mate watu ya me futa fai iwa de so mai tu la ngai o tasi goto ya la ma ne futa foi sina ko futas ya me le futa si po le va tu sala va salo okay mai o i sa du amdon ya de sina sa ai tu la ngai wa tata no tu ma futas ia mane hui fai lunga tupe a wai fasu li ma fele mua o fo spuni e li mas fulu ape le mua o fo la malo fa fetai tu so le tato o fa sila la tunu tato va vai nei e se ale le se o va a lo le fo la e se o va a lo fo spuni a fa ko fo pe a fu atu tu ngala so fu mal tu ngala tai ngal man ia o tulanga na wa po le fiafi den fa il fa e po le lima o te le lima na fa tu ngale so e ma de ia tau ko sai fa mal wale fiafi ai malu e vola mata watu Taeao po le ia solu e ma ne fo ia le malu o Taeao le na fa o so manta tu ngale le so ai sa o lo finalo la wa vai ko na ia e se ale o fa tasi ko spuni ese le oi foi lá ba na ia la le tu langa le pe ave ese a ia tu uma foi lá ese tu uma foi spun que lo la te le ese mal tatu wa ai tatu futas pena fa pe masi mai futas o America Samoa sa le a wala futas America Samoa e fai la o matua ma o lunga tu langa la o fosi ai sao foi o fio anga i tu tuila mamanu ia tu langa fa nga foi spun ia e tasi ia la si singa fu ai te ua o mai nai fo tasi se dua mai tuila sa ma lo fa tai a tatu i wa le tau lunga fo fa na tuina lo na su fa tau sa o tatu tu tasi a ni se o po kala me o e tau silfia e fa vol neas te lo le fia fie va solo tu le ulia ngai le fia fie o le sounding fo e tapuni ai le tatu tu tasi le to sanga ia o kala ko ide fa nga solo ne Taeao ni se o fa fianga o pese pale ngano masiba ko pale ngano ia martele ai fa fianga me se fa tele lo pesa e mai mo mai mana o fa fianga e lu mo fa lo malo de fianga solo po variety show yo mana ia o pese la wi lo ko ile mata watu ni si ko te mali I longa de musika le sa fa fianga mai de ora so fu so mai ana po ia o te rola na nei de po murmuli o consetida ia mai siamo fa fianga le vai lu mo fa lo malo tu mo voi to te le tu voi mai moina ma nga I taulanga e mo wina ia fa fianga ia ma ia hoira ia fa ta sia po kala me o fu ata vai mal tu sala kele yo lo morina e fa ko solo ite sawa kwa sama ko ya ma tu awala ese taulanga le bot mana ya ya tala no le moli so swani fo I mo tu pe nai nai o tatu ai nga mai mo tu sala fa ba ke lo ke lo moli le sa mo ku sala fa
ia ma le tele ale moli ia faitua tule sisifoi tato mo tele se la fai luna isa taua a solo atu ia sau pe al faitua na sisifoi tele ele la auda le moli ia uta ba ipo ia tele fo ta moli peta wiso pe a kile fo ka moli olo kau mo la moli uni kelo le me alo ia sa o le leiro finangalo te vai o te mi ko le mo ina tu pe ai na lo te le tonga mori sei na sa i mo tonga mori Samoa ia wa mai ia pia ia no ko ia to ina ko ia de market ma le pusa o le la o man fa putu ia aso ne uta vai ia wa te le ta utu ta vale ia te lo ai ia sa wale ko mori mai sa va i piki apu ia ku kualo piki apu mai ko ia ma le lau ia fa so solo ala ia le fa ko mo bot ai te lo chu langa na ile ba le yo de wo mo na tu pe ko le tai ia sa wi wa ke ja ku pe ni always pa pu ko wa ka langa le lo ia to ni no piri o isi ba ngo fa pe na ia nga ia mai ni so ya tu pe nga ya tina ele ai ngai lo to fa malo fa tai le ese mai le tulango ia ile taulunga fo famna twino le tuto tasio malo Samoa o le ase tala ta mai alo Samoa le tono Vietnam o le ase silsila komsino sulfa e Samoa fo le ya tawa ta mai tolu ia o te lo le vai ngata ua le na au mai ese fam tala fa la we tele mai le official komsino sulfa inga tatu tulu ba le official de o le ia ima le tulanga fo le mata tu wino tatu waya tau tatu soifo o le vaingala le au mai ia le finangalo fo yo le au nangana mango ia o tatu wa ya tu le vana faile tupu fa venave ai au mai tau tino nga ali telefo fo i lungo televisia le atu no tau tino ia ala wa ya tu ia yo le famna tu mai tatu le whainga whaate mukalasi o masania i ala tu la foi. Ia tau ona ia se ai a tau o tangata le ui a lai tu ia so tu la foi. Ai ero na ia tau na e amana ia la tu la foi no ave e la no pe faisan fam talanga pele ai pe mana o sana lo ia wa o ia inga umana fai tu langa i te me tu poiso tu la foi no. Ia o lai fa amana tu mai lo ofisa. Ile a malo ho yo Vietnam. Ola ia ila tau tono whenga lea tau whenga o ia tau wha malo. E afo, sinai tūranga lea. Ina ia malu ia tātou tangata i tono le tunu. Ina ila loa ia ingo tūla kono. E mori hui lai leo, yes tātou official malo Samoa i Vietnam. A ola ila lo tūla kono wha malo. E ila avano hui o sui o tātou official e isi tunu. Ia pi Australia la e pi tu la ia e malanga ia e mawala no e fa tel no ai tau le fo o an tu langa ia se mala o nga ia ila o me tu langa fa pena i fa tel no ai tu langa fa va malo ia pi o fa manatu o pi o fa manatu le o mai lo ki se le ia atono fa tau ane ai ma sila ne ia i ta le malo ta tu lo malo e pule fa komunist yes ia ai tarsia ia o tom finga uma ko e pui ai ia tau ona ia tatu tangata nu o lai tono le tunu da malo fa tai na paul ba ngole tau fisilingi lo ma fo le o le malo si angole ia tau male tau tinonga wo umona fai e tamba to lua pol mena bave ona ia se vang fore tau ia leo tau tinol men tupu ma walanga le wa social media malunga le penga te failang wa man faila tau tinonga la wa mala melen na fai ia wa tulanga nei lo le tatu wa mo mes fam talanga wa o le wa la a foi o sin fiel le ala tula kon ia por mesa pai hata ia o la mo ia la fio fam talanga fio fai pea a tulanga uma ia ila lo ia ngol tula kono e tau na faltu ina mo mua o to tu ia so tulanga e sin fio foi pola tula kono e ta uma ina tanga tai de se sona pai nei se
se solinga tula kono se wanga na ufa ma de du mo fa misino o va no ma le tatu ke lo pesa abe yela ba lo na de le tu e faltu ai na yo la ya ya tsai pa tula kono ia to ko yele o singa yo ai tula na wa sini ma ia la tatu tali wa te go o yai ni so te ingai de ba tatu fa ba malo ya to este mu ale fanga solo fu ya su ngale no se idea ni so tanga fu isa mo ne yang ai fa la ngala alo fa tai lo fionga o le lava fo ile o ma wale le mai e se tau unga la o ye le tau o a fa umi pe ai o la se tau o le tato pensini ma le soa u ye sa mo ni tang o si mai tu sala a ele o ali lalo la te e no la fa i tau mo soa u ye o le kiso o le pensini ia marcasin o faida le ia sur casini te vai mal tu sala ko le tele se fa nga wa so ia sa te fa nga fa yo tato mori ho ye e mo el po ya tato o nga mu vale fa ko ai casini ya ai pe ya o tele fa nga ai o lo ia o pensini wa tu ta vale mai si fa algo masini ye maswa kiso to ki o le wali mata la nga ilunga le tau o le Cassini ma le kiso ile lita ai o le pensini tutto è fatala wow e lo ye masina po yulai te wo tu ye wo la sia fatala al mele taroi tar sia yo atu ya yulai o to e sol muri mai dalo che ste pu moraro le tik o te lo le o tatu tala no ile tol pensini ele o nga ele na o Samoa le o lo a fia e o fo New Zealand male mal tele o tu no la langia in te fa pela con sole con ka ke ka ko swa mo ka pensini ele ya e le o se me na o Samoa la o le a fia o mal langia to ya tu langa na le ai le tu pomble na tu langa le tatu te lo mal ma fu ang e la o foi me ala ko inga le o campo le la wa no ko ai a le o ma kwa ma i e ka ko foi nga ka o swa sa le le ya wa monia tala yesa a wa a misa lo malo tele fa ya a foi do la ko ka nga fa nga vane fa ko nga le tsu ya a fia ka ko i tau lo ne a misa swa a wa misa la o sa tu ton a mesi ole tunu Ivan ya tasi o tunu olo na ele swau ya ole la ol vanga le kuipom ya le la pasanga mai ole tunu le ku ngar ka o swau ele le la per va pe avo e tau tai na swau o Israel mo ma Amerika ya fa vela ela ve o mandato a tunu pito vai ata mau ai na pe o tato usamo e makua ma ingi e tau o le swa pe a tuku mai tūlanga whapene ma no whaftai o la matule a mano whaeilo na tunu o tāpenanga ia mo taru tala mai Samoa pe a tāna wanu whamon mone e whasa lau lima skuru wape le isi fua i le malo o stadia le ua tu ina tu fo i le kovana sidi o le malo o lo i Samoa i le o nanga tātu mtanga runga sui fua malo lo ina e am sina fia ia o le am tanga fo vai aso le sa ka penao na fatino e fo i sa uninga e te tala inisio ngā ruenga fo e ro fatu pe le malo pe o tātu ofisio kono a ofa i tūna kono i mulunuu ia manisio ngā ruenga i tātu mauta fo i le pārmene ia le hukto i eile si whapoponga le o fo i Australia tolu skutolu nisi o tātu utunu wa mana i o lātu sao matautua i le whaaloalo e le malo e ala i pine ma whailonga tau alo e le nei tau sanga. O le nei tau sisia e leo ala le tūla kono i ana suesuema. O solo fuai morianga o se ali i sa moria i rumo whamsinonga maulunga. Ia, ma olo o whanga solo ngā luenga leo i le whaoleo fu i Vietnam e olo tua ia inisio ali i te rabo tātu tunu. Ai olo o whaasara lau nei lai leo le ata o se ali Asia, ali tawaima tau tala. Nusu tau sanga matua. O le fia maua e ia lato suesuenga le whanga solo. Okay.
Malo fa trai le tunu le fa fonga man mai mo man nei Taeao la fa lau chile no fa lau chile na cha cha mana pa cha le chulai valu e le Taeao nei ia le o le toya so fo tau lunga o fa fianga po kala me uma ia mo le tutu ta sul cha tu malo ia o le ase tala mai na vai ta ole manil tau Taeao Paulo me Taeao te loe fa so tu le uli wa paisi be bela mai la ia fa solo tu ile fiafi tau fa mai ai ko inicio po kalambelo tatu tu tas alo o manil tau le so ni te vai tatu tu fa te tele lo fenga le alo le il tau mal tatu ngarwenga o nga tuno ni fa yaso ia ia wala ngale ko fo uma ia ngarwenga malo mai na fi mane ia o le bangai nga ni ko kasi te vai kasi la so malo lo ia pasi ko nga kala uma e o ngarwenga ia ya ke lo e va nga na uso ko nga ko sengi ai o ngai bulu ya a si le peso le ko ke ma ko le I lo lo a maka o sa vari o bulu ya wa le ko ni ia ma le ne ya so wa Jadi la upu e ata wo le fa sa la ungo pena te fa gangi ya por kalape e bo ko e mala we banga yo kala la kwa sengi ya urfale potu ya kiro mal Facebook ya nga fa ka pa o ala ya le o computer ala ki kiro na funga yo i de funga ba ala sa le mo dia fa wo le sa awanga na o sisina fo ta sida so malolo te fa awau ia nga venga ile so nafi mane so ia fa awau to ale tu la masani si o fa ngol vayas okay maria fa volea so ala fatu ia se po ia la fia ngal mana tu mana va tanga vai tipi o tanga vai le sul chat rodi samo ia pia ia male tu langa o ye fo ia le to mai Samoa o le asumulu nei ia la tau lunga fo ia por kala me uma ya fa mana tu leona su fa tu sangal tu ta sul chat ma lo to already Samoa mal time fa mrianga os fa na o nei fo e Taeao fo Pamene kos fana wala so lulu nei wa tol ya yaso uni ama fana fa ngai na telefoni embo moli se fa mani angal nei Taeao tolu fitu tasilima the tolu le no mirror ya mal tanto emaili on air at radiosamoa.co.nz. All of no for tanto Facebook mari YouTube or Samoa awala mana fa na mai la fa mani angas fana nei for Taeao fo on tele lo pois fa mani angal pito gamal man Lo yele tato fa mani angai lungo le api fallinga mai a se meliti savusa o le asole nei na whaia i eo watatou te oli ma fia ai. O lo whaanga ma whaamanianga mo moli i le aso soifua le awhawhine ia Jordana Savua mai au whanga ma si umu. O le aso tolu le nei o uni wa e au lia mai ai lo valu tau sanga fo ile vi inga i le atua ona o lana tau singa ia o e le awhawhine. God bless you mai pele ma ia manu ia tele la onga o le nei aso. Naia. Ya, fora mai paunal ta fa mdianga le oye elo ise fa mdianga lungo le emaili hapena fo telefoni ya manaya te lo ta fa mdianga na ni fo Taeao fo ya lele ol pesene fa amani tole pulenga mala fenga venga rodi Samoa ya mal ta bo kala me maru Taeao ta fa pe nei lo as fa na ole se viri mai se fa mdianga mo oye ya manu ya tele la auto was soifu just for fa le ba Ole taliton, mawai ale olaiva. Hey, ole taliton, leka mama le alo, mawai ale olaiva. Hey, ole taliton, mawai ale olaiva. Hey, ole taliton, leka mama le alo, mawai ale olaiva. He a utonu ile langi, ole a osavali ai. Matenu fama lo faula, fama le angule pale ole ola. Ile ola e
i watolu amo. Radio Samoa. E nei whalawalawe tau taawale I lunga o le ala tele le taimi fo ile nei ave taawale o mai tau watu o le whalawalawe le sa iei mua lava fo I o I na I le vaenga le na lata tu le taulana Crafton o le nasa iei le whalawalawe tau taawale lunga le State Highway 1 I le taimi le nei o le mai tau watu o lo iei se whalawalawe na o afia nei le north on the northbound lata atu na Mount Wellington ia ma le vaenga le na watu aianga ai Panmure Sylvia Park o ina leo lo mai tawatu lo ia se whalawalawe tau taawale Henderson I lunga o le State Highway suma leono lo mai tawatu foi o lo ia le hata o leisi foi taawale lo na winga av taawale ia o le nala lo faisi ma mawhalawa foi le traffic city bound from Westgate Aluange Royal Road whapena foi Lincoln Road ia ma te aratu le taimi le nei leisi whalawalawe tau taawale atal taawale lo o I le vaenga le State Highway suma le Valu Hobsonville Road mai watu ia o le na fo ila o lo o delay ia matele nai poloka I langa ia tu lunga le tatou Abahaba Motorway le taimi le nei lunga le tatou State Highway 1 Southern avta avale o le upu mo tatou BC o lona winga makua tight le traffic heavy mamafa le traffic I le taimi le nei vaenga malama foi o le tatou Southern both city bound and northbound southbound I le taimi le nei whapena foi lunga le State Highway suma leono BC le taimi le nei State Highway lua se fulo lo mai tawatu fo ia whapena fo ile mai tawatu I le anga ia se mai malaiva alele malanga I mai oi mangele ana aifo ile malaiva alele le taimi le nei Hillsborough faisi pisi le taimi le nei mai tawatu fo I vaengale na Mount Roscoe o le na fo ilo mai tawatu makua kele le pisi ave ta avale tautu na o le taimi pisi le nei o awala lava lo fa au tau tailunga la awala tele uto ona minuto ntale o le valu. It's simple, it's quick. You're closer to families. Sending money's now made easier for loved ones in the Pacific, New Zealand, Australia, to Samoa, Tonga, Fiji, to the Cook Islands, to Vanuatu, connecting Pacific families. With ClickX, you're secure and safe at the lowest fees and amazing rates. Now helping home is affordable. ClickX with a K. Reliable. So sign up now with ClickX. Let us help you help home when they need it. We are for the Pacifica. We are ClickX. Radio Samoa. Taslima iwatolu amo. Omo mia ni ngaluenga fai ilo fali. O le living space o lau company if so soani ilu fale leo maota malawa. Ama na umia se pa pui pui, carport, canopy, be fa folo heat pump, fai sau dick, fa ka peta lo fale. Fab so ta imai ile living space. Fai 4 quotes, maul if so soani ile finance, ele aise deposit. Vili mai lo le living space, ile o valu selau, lima faono, fa valu fa. O valu selau, lima faono, fa valu fa. Talofa Samoa. E mawhairap so soani atu Dr. Chair ni ngasi o le maisoka, toto maulunga, ti ngale tino, whapa ui no pauna, maisela, mangyesa ma le kanesa. Maule tia wha mamai lo puta ma le paste mo nifo tinga ma le wha amalongi no lo fufonga. Wha bare product po o loha e so soani e wha ala ma le mole ma dark spots o fulinga. Ua tele ungali ua mawala to pepe o nar so soani a Dr. Chen. Ala au noi le lua fituono tolu fitu, lua fituono tolu fitu, pe a fiuane I le lua ono, Great South Road I Otahuhu. Hey, don't be that guy, or that auntie, ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Talofa, o waleni o se electrical inspector Samoa, tolsu 5 tausanga tautua ma o restaurant fo I mole wai no lo mota, fal sam fat fanga luenga, fa peli pe ino vai vela ma o ngaumu. Fal au mai lo waleni o amos electrical il odua fitu, lua no tolu no fitu no lua, odua fitu, lua no tolu no fitu no lua. Tolu mido John Talo le tula valu tala mai Samoa le nei tai pa tala valu le tai nei vai aso tai wo le tai tu ngana Samoa e a fu mai maunga ma le no.
Ya, tātou o pongi fantasi whai le mako family nai tang pomala whanga. E ala le mako pese whai uloko. E ko lai lo granddaughter waruka usanga le matu. O le kakari umole le whai uloko masang. O ia lele alunga whawheta i le atua. Ai mawaifo, o lako pese ngā lea, o lako pese ngā mole. O whala ko kula makua, wrong song. Hey, it's good. It's all good. Ya, te lola te lea o ngā lai fo I whai items anai whanau fo. Ioi. Le taimi mana ia fo le nei te tonu a o ngā sose a o ngā o te taritonu o lo ua matawata pena whanau. Ia o nisi la fo i a o ngā vai aso atoa. Ia o la manga ia whahaso le vai aso le ngā kokoe. Ia o le aso alenga o le makua I. O, nei tātou. Ia asa le ia le maruia le famna tuina fo yo le ngana Samoa tātou ngana Samoa nei vai aso tātou pongi fatasi tātou tu fatasi at matu ol fai ngal wenga fatalo fai se inkia po se sainga Aia. Fai o le fa manatu tātou ngana Samoa nei vai aso Ia talo sia ia whaawa wai pea. Io whao ngā ino sia tātou ngana ia se ku ia luka wha Samoa. Ai ase se aku whala ungang kele ke a waire sa ungang. Wala whali tāna wha malastino le Taeao mai alo wha malastino. So matala mai Samoa le Taeao fo wha malasmai. Yo. Aia. Lunga. Altafa. Iya, altafa. Iya. Yo, Ruma. Aia. Fakafa. Iya. Bili ang ito tau au. Aia. Bili mai iluma. Iya. Ai. Ruma. Aia, lunga. Ya. Iya, apa? Aia, lunga. Aia. Halo yai. Yo. Apa kaki? Yo. Luma, sumu. Ya, lunga. Oh, luma. Aia, luma. Se fulu seko le. Iya. Kasi ange lua kolu fa. Malo fa losi. Iya, mana vai totonu tātou. Mana vai fafo totonu. Fafo. Iya, malo fa losi manuia tele lava fo lava singole ni asa soi foi ia. Usi mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o tala whao mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasili mai iwa tolu amo. E whatalofo lo tātou utino usi mai alau whaafonga. O le tasi ai wāntu lasi le tafe mai peo le anga le leo le malo au Satalia. E ala I fesoa soani le wha le leo au nanga ese o le tātou malo. Ai mai se ai le au nanga wha le soifua malo loina. A wale soifua le leo o tātou tangata. Au iai Samoa le tamai ta I kovana siri o Australia. Ono le vala ulia o sauning o le whaamna tuina o le tuto tasi re nei masina. O se avano le leilea e le nganta ua whenua I atua I tai o le malo. Ai ua ia tau au ai fo I masatasi o foa I alo na malo. O masini o feso ta inga wha teknolosi mo le wha le leia. O le au nanga mtanga luenga o le soifua malo loina. O lea foa ia tūsalo na tau atoa ma le whāse lau 5 afe tā la Samoa.
po le lua se lau ono se fuluafe tupe au se talia. O ia masini wa awhi ai computer la iti e mawhai anu fe awea i po laptops, fa pēr masini e whai ai kopi o pepa o wha mtalanga ese, tau le au nanga al mtanga luenga. Ma ua wha ilo ai ele minstale so i fua maloloina le talia ina o lea fo ai. O se wha ilonga lea o le loloto so tanga vā la lata, o whai ngā pāanga au se talia ma le malo Samoa. O se so tanga fo i e pēr na wha lia le minstale o tere tausanga o wha au pēr, leanga le lei o lea malo. E pēr na si le fia o lea songa fua na te talai nisi o ngā luenga, o lo o feso soni ai fo i lea malo, o le ofisa fau lea o le fono au fai tu la fono, ma le wha paolonga ua fausia i ruma maota o le maota fono, o le pāle mene i mulinu u lea na wha tupe fo i Australia. Ma o le tau o ia ngā luenga e ono se furu ono o miliona tala Samoa. Wa wha idoa le ofisa o lea malo i a pia, o lea fo a ipe a wha o popo i ai maisi fesoa swani, i le au nanga o masini wha o na pone i e wha o ngā ai fesoa ta inga wha teknolosi. Mo le mta ngā luenga le soifua maloloina, wa mau ai le tau atoa e 5 miliona, 5 se lau afe tala Samoa. O le wha alo mau walunga le malo e ala i pine ma wha ilonga tau aloa, wa amana i ai le tautua ma le sao nisi o le atunu ua ilonga au nanga na ngā lulu e ai, i to tonu o le malo ma le atunu. E tolu sifu tolu i la tau o whae i ai lea wha alo le malo, ma o se tasi o sao ninga tāua, i le porokalame o le wha amana tuina, o le ono sifu whāta usanga o le tātou tuto tasi. O lea fo i wha alo ua whae e atu le wha ilonga māwalunga, o le kolusi o mali atoa ma le pine tau aloa māwalunga o le polo inga o Samoa. Inisi o tupu mai e o tamali i fo i mato o launga i longa le atunu. I la tau o whae i langi le fo launga. Ai sa loto lo toi i tau mawhainga uma, mo le fia maua se malo tuto tasi e pule lava e tangata o Samoa. O le whae longa tau aloa māwalunga o le mali atoa cross, wa whae e atu le fionga le tama ainga na masoe le mau. Le fionga i atu puata masese le alofi le tolu. Masa talia ina lea whae longa tau aloa, e le tama ainga le fionga atu i atua tupua ta masese efi. O whae longa mapine tau aloa na tau au le tolu o Filifilia, o le kolusi o mali atoa, polo inga siria Samoa, o le pine a le ao le malo mo le tautua, polo inga le ao le malo mo le tautua, polo inga Samoa tūlanga mua, polo inga whapaanga Samoa, polo inga mo ngā luenga māua e ma le tau le leia, ofisa o le polo inga Samoa, ma le sui o le polo inga Samoa. O nisi o whae iai lea wha alo o whai aonga, o wha whengainga, loia, o tangata tā alo, fo mai, ta mai te isa. Ma se tasi sa ave ma peilate e le company va lele a Samoa. I le wha solonga le tau oina o ia wha e longa ma pine tau aloa e peo na wha laua i tele mai, i awala o wha asara launga le malo. O le wha e longa pito mawalunga le koluse a mali atoa, wa tu inatu le fionga i atu puata masese le alofi le tolu. O le polo inga siria Samoa, wa tu inatu le tofa na mula ulu la waki ma moe. Polo inga Samoa, tūlanga mua wa tu inatu le fionga mata afa Yosefo, i inga pisa, le mamea tu i le tufunga ro pati moria, ma le fionga patu tia vasu e fale fatu sa polu. O le polo inga whapa anga Samoa, wa tu inatu le fionga to oa salamasina tamato malia toa. O le fionga ia honorable le tangaloa leota tama sa wa fatu Dr. Peter Polala inima, o le fionga honorable Misa Telefoni Redslov, a fionga honorable le au pepe to le fua a pulu fafisi, a fionga honorable to le fua i vale lei fale moe lei ataua, ma le sunga ia Reverend Aisoli Yuli. O le polo inga mo ngā luenga maua e ma le tau le leia, o tu inatu le fionga i le tama i te isa, ia Sister Malia Tolotea. O whapea fo i le sunga le a tau le sa lea ana Dr. Lancelot Eves, o le sunga papali i me mea langa e lua Dr. Samuel Upetaia, le fionga afu masanga waafu suanga telesia alipia, o tofa tavana na mula ulu waafuti tavana, afu atanga faumuina to o le tai David Tua, o Chai Opetaia. O le pine le ofisi o le polo inga Samoa, o tu inatu le fionga ia anae lupe matasila 5 Arthur John anae,
le fionga I inga sauni Ioane Kuresa, o le sunga le apostolo ia Viriamu Mafoe, o pasta la imoana Willy Papu, ma le fionga tuala tama le langi Karanita Loveni e Nari. O le sui o le polo a inga Samoa, o le fionga ia Honorable Luanga Lau Leva Ulakamu, o le sunga le whaafengainga ia Reverend Tavita Roma, o le sunga papali I Montgomery Rigid Beetham Senior, o le fionga ia Tofilau Tapua I Soti Mapu, o le fionga ia Savae Lauli Sir Michael Nico Jones, o le pine o le polo a inga lea o le malo mo le tautua, o tu inatu le fionga ai o lupotea John Roach, o le sunga ia sauni maa pasi welingi sauni, o le sunga papali I to I vao Paul Beres, ma le sunga ia tautai toko to whaiono. O iei le fuafuanga le malo le ata ilua tausanga mawhaia lea wha alo alo, e amana I ai tautua I longa ese a tangata nuu o Samoa. O sa oloto le tau le o lo faifo petelo, o le wha maonia soli tu la fono le ngoi ma le tele pe fale na mori ai. Ina o wha maonia le wha masinonga, e iei le lape I alo le tu la fono sa wha tino ai, le ngā luenga nia li leo se to lua, I la ua ia nā ngā ia su e le soli tu la fono I whansi to uta, ia o ke topo le tausanga le te nei lua o lua lima. O lea lape, o le muri wha iloa le tau le lea na molia o na ai a te tau, e le whai aisa na wha mtalanga I leo, ma le fiso tai o sana lo ia e whea ngai matape na ngā uma, se ia o I le wha masinonga. Na tau tino lo whaifo I leo, o ia na whaia le soli tu la fono, o le uru fale wha malosi I le fale o se ainga, ma to e se aini mea to tino e tūsaro rātu tau a whai, ma le ono awhe tolu se lau tā la. O lea tau tino ngā o a ngā I leo ma le utua I e le ofisio leo I whaleolo, sa tusi tusia ma tu ina tu loa e seini ai, le tau le lea na molia. Na whaia lea ngā I o inga I se taimi o le Taeao wala te le sfurulua I leo auli. Ai o ane lea fiafi ua te ale lima, a e whato a wha ai loa leo I alo whaifo, o nā I a te tau wha le tū la fono. O loo wha I loa fo I wha maunga le neima tā upu, na suia le wha mtalanga le na molia I lona wha I loa le le wha msinonga. Na mafua ona ioe, ona sa wha malo sia le whai o lana tau tinonga e leo. Talua ia tūlanga uma, wa whai ai le wha I unga le fionga le wha msinosiri, e solo ia moria nga uma a leo. O suenga wha ngā solo leo e pe ona sa I di aini so tanga I Samoa, I le wha lave lo tua I aini ali I te lavou le tunu I Vietnam, e luas fultolu tau sanga le matua o se ali I te lavou mai Asia, o lo wha asala lau nei leo le nata, I le fia maua I moa lātou suenga. O le swafa o lea tangata o Matthew Han Thien Nguyen, e leo wha I loa leo po ofeso nā tunu. Ai o le tālo sanga malu le malo I o tātou tangata I Samoa, I a longo atu so o se wha mtalanga e fesoa soni ai, I le fia maua o lea li I te lavou. O lo whautua ina fo I lea tunuu, a ua nei tau mawhai e whaafeiloa I lea tangata, a e longo sao o se ofisa o leo o latalatane. E to tasi le tangata o tāwhia I sue ngā leo, o se ali e iai o na so tanga I le pisinisi o le una lei car rental, le ana tau fia mai malai wa lele I whaleolo, I le vavao le sotofi o mawai, a o sauni lea tangata e tuua Samoa mo New Zealand. Tala I o le nei aso, soifua. Pui lo a inga I le tau malulu, au e te whaatali. Whaatonu nei loa lo tui ar fulu, a whai ngono lima o tau sanga pe o vatu, pe maua o e singa se tū mau, mai tanga, po maua foiso o alo I singa se tau mānawa, e ma whai o na whai a fua lo tui ar fulu. Tanga iane I le upenga te whailangi, bookmyvaccine.health.nz, e vave to e whai ngō fie, mō whawhesili manisi whamtalanga, really mai le vaccination helpline, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, po o le fono, o valu se lau, tolu ono ono wha valu, o valu se lau, tolu ono wha valu, e siri le puipuia na I lola tonga fitia, whai nei lola utui ar fulu. Talofa, we're the Katinas. Talofa, this is Pat Lam. Talofa lava o aola pi marina, mau pelo li tio. I le Radio Samoa, tasi lima iwa tolu amo.
morning, Malo. Se fua aveta vale au fa fo mai fa fo lo sa nei time le tai Malo la no sa sole po loka yo lunga la wala o le fasi mase se tele man tofo le fasi timu telo tanto o kilani so mase se la wala all for tuanga la waka kotahi drive to the conditions lo winga e tauna fuar sa la ta vale e le tulanga ile mase se fa pena fo ile va male sta vale va nga ta uara na Now, mas se na wala pana Taeao pisi o runga wala nei vai ngona Taeao o te baba atu ina fa lavien tupu nei Taeao na batu tatu le ponti o mabai o mafu anga na le fa spolokai tatu le malanga mai sifo highways full valu pasi mai fenua pai fa solo mai e Hobsonville wala Lincoln Mars full valu e les full ono West Gate Royal Road Lincoln Road Te Ara 2 Rose Bank Point of Elia Western Springs Oka poloka o le malanga na taulanga o Kilani afe maris full ono Fais poloko le tano, Felolo Mount Roscoe, pasimai on hanga life ma na ye foi, afe malava le luas fulu tolu, luas fulu a. Olai faisi pisi ala flow wa ne vanga Taeao fa wa mai le luas fulu southbound, Puinu Road and Lambie Drive around Rainbow's End, poloka ye mala link o le southbound o luas fulu anga southbound State Highway 1, State Highway 1. Poloka fo ni Taeao, ali o mai papakura on ramp poloka, Felolo va papakura anga Takanini. Manu Rewa on ramp fasalo Manu Kau te Irirangi poloka ira neva ngara Taeao Istamaki Road on ramp city bound Highbrook Tip Top Corner Mount Wellington poloka neva ngara Taeao tatolo malanga North Shore Silverdale Wairau Valley Takapuna North Coast poloka neva ngara Taeao fa pena fo ngara wala papa poloka tele neva ngara Taeao so after vale to amale time level on site ya mase e alofa mai tamai tipa ko sila wala avel fa mo ma also na fa sa ina lo sa Buying a local city much in Taeao, reporting at my 9 wala. I will not judge all of Alonga ClickX. Thank you for choosing ClickX. Hey, did you know that sending money home to family and friends if I'm really ClickX? By Australia, for New Zealand, to pay for my no eyeing. Ubolo sa baki, manono apolima, isamo na. It's simple with 4 easy steps. Sign off here, ClickX. Sign up now or log on. Select Samoa, Malu send Ainga will receive in no time. But don't forget safe and secure. Saungalemu oila utautua. KLICKEX. All over Samoa. Waule ne yokas futialu. Awal suya lingila waule kio. Eva mai ina se fudu lima iva kolu. Amo. Radio Samoa. Vevela a. Maro paptele tunu la mai bomla fa fonga nei vai ngole Taeao mai ngala tamale nei le tala le tau pa tu Samoa lua se fulu male lua wele ma fana le e Samoa nei time le Taeao tu mawinga awa ma langi le le tau Samoa. Nei foi aso lulu. Tala fe unga le ia matoe por kalame o le whaamana tuini o leona sufate usanga le tuto tasi o le tātou malo e tu mauinga langi li leo le tau a wawa ni so taimi e ni so vaenga sa moe pa oi timu e le nei fo yaso luas fulu iwa anga le tolu se fulu degrees Celsius mo lunga na le pepela le e sa moa ne so lulu luas se fulu mare wha e lona mawalalo ia ma le avanoa toi whaatalofa tuai pa anga umalawa le tātou kalame ne ngate Amerika sa moa whapenafo sa moe lunga le Facebook ma le YouTube ma le FM 106.1 Radio Samoa i pia malo la vale sui fu manuia le nei foi taimi o le Taeao. Fata alofa le malo le tonu. O lo tato fatasi so se vaenga Australia le nei taimi o le Taeao malo la vale sui fu manuia i le laumua i Canberra. A vava atu se fulo le malo lu le nei vaenga o le Taeao o winga fa mawina o le tau le fasoro na awa oe pa utimu. E fo le taimi langi le ieni so taimi fasi malo lu tela le ea mo o tausu futolu. Ilona maulunga fitu ilona mawalalo. Ea fo e... Ala te whawa atola e nai e lua lam ta inga ala o warning to sheep craziers and severe weather warning for damaging winds o lam ta inga nalo tu mau mo Canberra e le nei fa yaso whata alofa le malo le tino Melpone ma lo la varsi fo maria e le nei taimi o le Taeao winga wha mawina le tau le so au tatu e le sfutolu malu lu le nei vanga le Taeao awa oa pa unai wanga mama lang le leifo ni so taimi sfuru lima
o le maununga na le malulu le ea whamawina mo Melpone i le so for so te tilo atu coastal hazard warning for abnormally high tides o le tulanga o LCC for o le tai ia o niso lapta inga lo o iei mo Melpone i le nei fo iaso whatalofa le malo le tunu i sini Australia malo se fo manuia se fulima lo ele malulu le vanga le Taeao le asusuru matango file la mo tau i le nei fo iaso mana ele mawhanawhana lusu tasi lona maulunga sfurfa i lona mawalalo ele ini lapta inga lo tuna mai mo sini Australia Perth Australia le papa iatu nei taimalo Taeao fasi malulu tala le ea badu o ele malulu nei taimalo Taeao awa le tau le so sfurvalu malunga malulu famawina o Perth Australia le nei fo iaso Brisbane malo se fo manuia le nei Taeao sfurtasi lo ele malulu le taimalo Taeao o winga le tau le asusulu matango file la luas fuluona malunga le vela famawina mo Brisbane le so sfulima lona mawalalo so tene na vaenga Australia mal tulanga il tau famawina mo le onga tora nei vai aso o tātou o via tama ki makaura o kilani no whanga whasalanga Radio Samoa o vai atu fafo ia o lo whaimpa o timu whamanu mana mai le Taeao sport whalo ile manu luna nei vanga le Taeao o winga na le tau le so pa o timu ma mafa timu ngoni so taim o le ma mafa ki munga ngere kai au so ka fefe ai le kanga le lima ia le famela mai tau fasola tona langi le leila o uli ma sa vile yang mari mai sauti si fos ful valor ma lunga le malu lu fa ma wina mo kilani ile so Taeao pe au lia a wa fo ilang le lei pa o timu ni so bang o kilani ma ne ma fan fan Taeao lu fulu lona ma lunga ma so na awa lang le lei pa o timu le for railing awa lang le lei pa o timu le so nai lang le leila sa ma so fu ma so luam ona ba so lo barayat fa mabongo mana tu na la ba tau nei taimi ole Taeao ina o se fului vala wa ane le tu la e balu le tu re Samoa mo oile o ngatora nei vai so tatu yai a faina MC tatu tala mai Samoa ole nei foi Taeao ole popole tu fa sala wina mo e pa tale tu la se fulu ma le lua ole le so ia mal fitu po ana nei ole si fa pongo tatu tala mai Samoa le tale balu le Taeao nei congratulations mo tupum tamali fo le tunu ia manisi fo la fainga luenga le tua ua fa penano tau au ina iai ia pine tau aloa ia pe au tātu yel fa mna tuino tu tasio nei foi tau sanga well deserved awards mo la tau tu lango la tu sui fua le ngato le malo ia fa pena fo le telo nisi au nanga pe ona iai so tu lango na pe ona fa mna tuino o le aso mulmuli nei o tu tasio le tātu malo i Samoa so le umai antunga fa tasio le Taeao le ua sola le malu le malo leo o le vaale le na mau taro so tenga Samoa ma le suel taro Radio Samoa pele fionga ngal malmana o le vaale sa senga bau ya sola ya o alo e Don Bosco wa ya le la wa se atu nei alo e malo ya le foi mawana telefo ia so soni ai ya le sa kapteni ya o alo le Don Bosco ya le fionga vai maseli ulo maseli ia sita ma tau ya ia le tulanga iai so o le ala sola la como champingi tu lua li torina tu tolu ia tu tolo tamauli tu fal telefone le vainu mai siva mo mai lima mo le ono so o le iva nei le Taeao o la wa ki le valu sa New Zealand te le iva e la fanga solo i sivaenga cultural performances and traditional songs ia lo winga o pesifala nganu ia male prize giving a face fulu le oli o le termina tu fanga fai longa ia mo vaenga o masa tau ba ia o le afo i o fa solo toile ni so vaenga le kwata te le tasi ia ma tau lunga i le kwata le lua le oli nei ia o le vaenga na le a tatu iai a tale tu la e lua ia ole tu ina i lalo le tanga vai o le malo tu tasio Samoa ia matapulunga i loa ia le aso mulmuli nei fa mna tu ina o le no su fatu sanga o le tu tasio tatu malo ia la vale lo fo le tua o le lo fo le tua lo so longa le lei ia le tau ia tatu ia fa mna tu ina fo o le tu tasio ne fo tu sanga lo su tasio tale tu la valu tu mo le Samoa smaila mai mo la fa fonga tatu ma fa Samoa ne fo Taeao E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua ilo na sio mianga.
O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. O le la au malona o ngā. Ina ua tonu o le asii au na whanua I le a ea I sifo. O na fili lea o le la au tau o le tamaita. E whala au mai tofu malona winga. O le uli masao, o le foe lea na uli mai ai le limu tau. Ia, po o le tau o na whanua. O le tāwhesila whai o lona winga a tau le taua ia whea vāvatai. O le whauri uri tō, o le la au e winga whapea e tau lava le taua se ia maua le manu malo e le toi foi. O le whaamate ngā tau, o le la au lea e vavalo, e whaailoa e le la au le ia na whanua, mea o le atutupu. O upu whaailoa mai ai, e tofu lava le tanganta malona tofinga. E le ai se taofia ia I lau ngā ruenga. Awa o le la au malona winga, ai na o se whautuanga, ia whai wha maoni, ai le na o na whaataunu. O le la au malona o ngā, manuia lau whaasau. Samoa se yo whaamatala. Sila whai o le la au Ana whanua le tama ita itau Uli masao Samoa le ingoa o le la au tau E whai ao ngā male la au E wha tonu ai le whanau Le la au e tonu ai o mai a whai wangau Ole la awe whai ai o la e Ole tau sala ua la le le A ole to o ma le fue Tau si ai lo no po le le A o Yesu ma le wha o la tanga Na mo le kolu se a moi lunga o le maunga Ole la au le na tatou mawai Le sa olo tunga Samoa e silo la lelei O lau whanua lanu lau amala au mala O la awe whai ai lau papa O la awe tai
Alofa Samoa o Mr. Cowboy Lenny. Whaafafonga ma mai mo mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw! Samoa, on sale now at Qantas. Fly direct from Auckland to Apia and reconnect with your loved ones for less. Book now at qantas.com or with your preferred travel agent. Hurry, sail in Sunday, April 26. Terms and conditions apply. Gynecological cancers can be silent. You shouldn't be. Learn more by visiting thepowerofknowing.co.nz. If you're unsure or concerned, speak to your healthcare professional. E le te tau ia oe una nā tia a fianga o le ka nesa o tutonga sao te mai tai. Mo le sila fia atili, asiasi le powerofknowing.co.nz. A whai o e popole pe le mautinoa, tala noe lau fo mai. GlaxoSmithKline New Zealand Limited, Auckland. O whea te lua o iai. Ma te o e awe le suesuenga tau whale a mā aroha, o umana whailau siaki. Le ai, o le mā le nei, e la i titi tele. E le au toi wha pēnā mā, wa pa u i lalo le tausanga i le 5 o oi le nā, ma oi fo i pā. O le tausanga a mata mo le suisuenga o le kānesa, o le tau whale o leo ua 5.5. E 5.5 pe 5.5 loa o tausanga, ona la fo ato loa lea o mea whai fua hai lau suisuenga. E tai lua tausanga mawhai, se i atoa lau 7.5 tausanga. Wha mole mole, whai moi mātou. O le a lafo mai i le meli. Mom, Dad, a sea e te lua pisa so oi. E whē e alu so oi ai, Mom. E whaalu ai tato tupe. O te le lava. Le lua misa so oi a uluma o masini poka. Ua mafu ai le vevesi o au lua. Ai whaafafunga fo'i. Wala au le au nanga, ale mapu maia, ili o valusulau. Lua tasi, lua lua. Tala no iai, paaso le mu iai. E mawai lo o lua fia. O valusulau, lua tasi, lua lua. I love you, Mom. I love you, Dad. Pesselene u fatumoe, ai ua e vai, ua e via moe. Tau whaila e tala la mai pea, a se i o pa a pia, a tui lea. Ua o talitoni la pa mahomi, ua mea noe ma uomoni, o te ioe, o te amene koi leoti. A pai ua e pia, rakata smaila ia. Taeao left to Lima, all night to my Samoa, my New Zealand. Naya Fatina ese lava, te leoina, yama motanata. Ataina ua e pia malama, silia bea, tu mai oleana. Ua o talitoni lo pa mahomi, ua mea oe ma uomoni, o te ioe, o te amene foi leoti. Apai ua e pia, pata smaila ia, Taeao left to Lima, e mai Samoa, mai New Zealand. Lava, a te leo wina, e una motanata. A paina ua e pia malama, a silia pea, tu mai o lea nama. Ua o talitoni la pa mahoni, ua mea oe ma uomoni, o te ioe, o te amene koi leoti. A pai ua e pia, pata smaila ia, Taeao left to Lima, all night to my Samoa, my New Zealand.
Far fianga o Taeao mai le fatu lima I le tautua mo le Samoa te luas fitu minuto lo tōre tāle o le tu la eiva malo whaafatai le tunu ila mai mo mana whaafonga I le nei fwoi taimi o le Taeao. Awano wha auro lo maua le tāna pokalame malo o le Taeao. Tara noa tuai le whionga le konsula o le tātu malo tu rotasi o Samoa New Zealand nei. Ia, I le telefo I o vaenga o lo mwhaiona au aunam tautua ia mo le malo o le tātu tunu. O la mwhaiona watu telefoni o le wha mai le tātu pokalame ma le whionga le konsula nei le Taeao. Ya pe ini so vaenga fia malam la mati di ai tanto ya fia mai ta porque la menita no fenga fe mata malo le se fo moria ya tau foi malo lava lo singo te vai ia fa pe fo ile fa funga ma malei fo manuia mai se tatu no unita o fo fa taro fa toi tulanga fa raro tulanga fa lupe se tatu no io ra fa taro o fia lava mo mai ni fa se longo I ta pokalame ia e whataro whatu. I le anganga whaararo ta vai. Alo, whaftai tele, mo le atu le anganga whaftai le whaavano mai o le taimi mo le ta pokalame o le nefo I taia fau. Whamoe ua to aifo ma mo se whasiringa malosi le whangara konsula. Ia au whenga e le tātu o tino fo I mana whaamana tuina. I le tātu tuto tasi wau te lord po le sa na matua I whaatu mulia fo le tātu maota po le whata Samoa. Ia ato e malasonga fua, ia te rero e lau silasila, I lau au bawai mātango fie ma maurunga fo I le tātu whaea. I le ona su whātu sanga o tuto tasi o tātu maroni tu sanga a whaimata. Aftea ta vai, mantua fo I upo nea, I upo masani a se tātu tunu ia o whairungana o aso tuto tasi o se tātu tunu ia o aso ia e rangona I le mita. Lia Ia. Me se le ngā ruenga sa whutotoi ma sa I ngā maro o te tai o mawai. Ia ono o le nau tai ngā ia maua I se o tātou tunu sa o tonga. O lea la vai kākou. Ia lea na le ngā te Samoa. Ia e maoa e ho I le tāpinanga I Samoa. I le maranga atu o tunu I whafo. Atasi ma se tātou tunu le koe kumu o pia o masangia. Ia e pape ngā fo I nei o kilani. E ona maria I le sine au tuo le nei tausanga. I le tātou tuto tasi. Samoa o tasi mo se amatanga fo. Ia pape ngā fo raka ko o kilani I whairunga I nel tātou. Ono sumo le whātausanga na amata le pōle sāpe o nei saunoa. I le sauni ngā lotu te ona sauni e le maftanga sofa tasi e whaifi au. Ia me sui mtanga ruinga ma e kare sia sa whatasi ai. Ia I le ngata I le usuina o pese. Ia whape fo I le iai le poto le au mātua le au sina se tātou tunu. Le au kaingaronga toki le tua. Ia ua māta o fia I le po wa tasi Samoa wa se amatanga fō I lea I le pono fō tua Samoa o kirani nei maftanga sofa tasi e whaifi au ia ono le mātanga o whio sauni ngā roto I lea pōra sa I whatasi e male tāpenanga tai o sauninga e pionga I sea le upu fora I lea pō ia pa marusi au ia e mese fō I le mana tua pēa o nei o tātou tua a o mwai pe kau ke New Zealand nei po whera. Ia ai le mwhai o na whaangaroina si o tātou tunu le pele. I o tātou nganga. Ia e me se po I le te au ina whamanatu le maro tuto tasi. Ia peo le I o I mata le tangata Samoa umwa o na o le sao tonga o mau. Ia o ono suma le whātau sanga o tātou tuto tasi. E rea fo nia wanoa ta Mori toi le anganga whaafitai a vei o musui o le tātou maroi I New Zealand nei e mori toi le whaamaro ma le whaafitai si o tātou tunu a mata mai lava le au whaingaronga tutofi le atua ta wara le maftanga so whaatasi a whai te au ia o le te fono ma le komiti whaafoi o le fono popo tua ia e renga te rea o le pa ia ma le mamaro o Samoa na whaatasi mai Oko se matango fie ta vai le pole sa. Ale ngata fo ile ta vai o po fo ile. Fa mana tu na ile vai asol ngana Samoa. E o Taeao na mali e la to fo sine o tu
e mafua mai maunga te tere le manu i o senu. E wo whakasi ara wha mana tu ino le tātou kuko kasi. E whakasi e mele ngana Samoa i le sārea. Mātango fie whawhiwhia ngana i whanau a onga. Ia ele ngata fui lea o tāpenanga umar pono whapautua. Ia ua mātango fie ai. Ia le tātou tutotasi. E te ngata i Samoa. Ia ere kumama inga hui kako i au kirani nei. Te whakawinga pēa o le maroto to tasi o se tātou tunu. Ia tā o maitawai la sunga fua oka. E muninga po i le tā i le sunga fua. I le amata ino po karame paki fianga. Ia e pamanatu ina i pere tātou onu sufa tau sanga taro ni tātou to tasi. Ia me se tāpenga ale fono fofo tua ele ngata hoi le tawai. O le au fai pisi nisi marato o le ainga paturanga papena pisi nisi lai. Sa fatu mulia le ka koro koa i le Taeao. Ia e uina lo wale tau o i eri i kao fie le tātou tunu. Ale ngata hoi lea o fai pu mai even day o le fai pu sa fa fie fia. Ia pe ia o fai le o Samoa. I te mina sisi e tanga vai o se tātou tunu. Ai mai sori tanga vai ni sila. Ia mātango fia le aso i whawhiwhianga. Ia mai se lava le tau pati mai o se tātou tunu. Ia ka koke whamana tuina leo. E ri vai mo mua lea tūranga. Taru ano ina i sila ta vai. Ai o se amatanga fau lea. I ngā rue whatasi e o tino le. O le whono whawhau tua o le maftanga so fatas fa pe mo le oficial ka ko maro era el consula in o ko se matango ia mo dia ko ikele fa ftetele ile maftanga so fatas il fo tua ia o le ko pisinisi e mes fo ia na rango so fatas il au fa fia ia mes fo ile fa il pusa ia ile Taeao ia wa matango ia tau pati mai i tātou tunu ura sma kua. Ia e sanga whātango fia ina le whamana tuina o leono suma le pātau sanga taro an tātou tuto tasi. Ia lo whanga solo ata vai le vai aso le whārau ilo ina ma le tātou vai aso ngana Samoa. Ia wa vai aso uma ia o ke alue ia onga para toka o rato whamana tuina. Ia le ngatara ngan Samoa. Ia arofa mga kungai pia ale tātou si Singapura. O whia rawale a onga o iai. Ia a misifu i o inisi o para tonga o parapurong fuia Samoa i nei. Ia i le au sinsina. Ia misifu o para tonga tupu mai e o se tātou tunu o mawhaina le o ina ngana Samoa. Tu maleanga se tātou tunu ia onga maturanga papena mākango piringi vai aso tawai. Ia turanga o whamana tuina o tuto tasi. Ia me se fo i vai aso ngana Samoa. Whamaro koai. Tai fo i tātou pokarami o tau longolongo. Ia i tūranga al whamana tuina o tātou tuto tasi tawai. Malo. Lo whawtai tele. Mātango fiele. Whanolongo atu. Ia. Mare ina foi whawhiwhine. Lo whinangalo. Lo whionga konsula. Sio tātou malo. E tāpena oma. Le e nei maenga o nei le aso muni al whamana tuina o tuto tasi o tātou malo i Samoa. E nei maenga i le leile a mai o the memories. Pe anto e fo i tau sanga o mawate. Lo e lava leilo si le fia. O tau tua fo i tono le malo. Fo le le. E yeita mali i malto tele lanto o le ua tau au ina i pine tau o loa te loa lava lo si le fia inisio lanto fo lele. Well, deserve awards mo lanto au tātou ye leona su whātau sanga tuto taso Samoa, ne tau sanga? Ia, e saole reita vai. Tasi lea tūranga mawa e whaftai le whionga i pare mia ma le whainga maro wa e tō wha. Ia, e uia o whairangi fō rongo disi. Mani. O te mari i longo le tunu visu e ngol tātou saotonga ma le tātou maro tuto tasi. Ia ai whawhita i rito whaua e wāmana ia ai. Ia ma whaelonga i tūranga tau tūranga aro ia.
ia mana tua I pea le latu tautua ia Samoa. E a maka mai lava I tamaainga, ia ele ngata I lea o e na whaangu ua, se ini ngā maro lava se te atofunu, na mula upu la waki, ia whaasolo mai ai. I nisi o tamari I mawhaira unga sa whaangu ua, mamari liwa I lava ia tawai. I ta I o rato suri mawheo ia ua, ua fia o te tonu whanga e tia wā mana ia le tato mao. Rara koko kua, ele ngaka I lea tawai. I le mātango fio le toe whatu ina le whare le mau. I vai moso. Le Samoa mo Samoa. I o mātango fi te le mana tua I pea. I le tama inga na masoe. Ia rona soifua o no sa ini ngā maro. Ai mai se le mau o pule. Tūranga whapena e mau ai. Mātango fi e. Ma ia awane I ngaro e tātou tūranga walwa. O fea ke whepasi ia pia e ke wairo le whalele la. Ia e mana tua ro sa ini ngā maroa tātou tua au pai. E nisi rapi ona e sauno I tūranga tau whai a maro nisi o tau tua. Sa ua lewa na tau tua. Ia pe o le whionga a tangaro pita. Solo mai ei nisi o nisi rawa lo soifua le taimile nei. Ia e rangona le nganga whanga e tia I le amana ia o le lato tua. E le ngata fui lea o le au whainga runga stoki e le tua nisi ua maroro pensione maroro tai o e kare sia ia whawhetai ua amana ia le lato tua. E mai se le lato wala wina ia whano no manu a wārawa I manu ia o se tato tunu. Ia, I tilo atu ia na maua ko pinge ka ore. Ia, o takata umai ronga le lato tautua. Ta ronga. Ia, o tautua lava I le tunu I tono matanga roenga makuranga whapenga le malo. Ia, e mātango ki le sauninga sawhianga ie. O le mea ka ua tawai ma whaponga le tato tunu. O le amana ia. Ma awane I ngaro le tautua e mese lava I le taimi o le fina wina o le sao toko se tātou tunu. Ia ora ua karoka le kong e ko kele fo I ele o ele o nei taimi. E moleanga I rumba ina ia a vea le sauninga lea. Ia msauninga e whao au pēi lea. Wai I kausanga le roruku. Tio e kakari nisi o nanga ka ua ke le sauninga nei le amana ia o sailinga maro o ele ngata I le maro na ronga manisi o tautua e oa ele pule mamaro a rin pai pule makulanga whapena e kaua ngā mga ia le maro le rato tautua ia mori tūranga weisi o tātou tunu I le mātango fio ele ngata I le sauninga lea ia ao ka penganga mo sauninga o lo panga solo pea tawai. Malo whawte tele. Ia, o te loa ua tala whiaunga le lei, wa o te loa tātou te wawai, e sila ila te nuu ma tātou wawai, ia o maunga nei sa fua mai ei manuia. Ia, maari e lau. Lewa tātou ai manu masa ai maari nei, fo I vai tau man sa maninga o tātou iai. So, ala whaumala tāpua kala me o lea ua tātara noa le ngana sa mōna mana whaata wai nei tonu le te nuu. Te lea awana whenga ko whakawai ngale ngana sa mō, o tau mawha sa mō, o la ei sa mō, o mai ngoma ina whiunga, konsula. Io, o leo te anga I Taeao I visi o whare ranga. Mane. Io, ia, o leo te o loo rato whamana tūna po I le tatu tutotas. Ia e maisi rato whare ranga o isi ia tū maanga. E le mapai ona po whea kau ki anga I po niusira po o whafo. E kau ki o ma ave ona o kasi le vaenga o le tātou tūmbareanga nu. O le tātou ranga o le ietonga o whara tūranga papena. Ia e wharau tele a tini e sina pie e na iaro ma whana o lanpao. Ia tū maanga masani a si o tātou nu o whare le laka. A le ngata I lea o le kāua. Ta vai I le ia onga I o ia onga la iti. A mata. I loka wa ei aku le pese mai. Wa kasi are me
e vave ai ona i loa fa Samoa o le pese whaatino le awa maturanga whapena e mao e tawa i le whamanatuina o le paiaso nirunga ni Samoa e whamaro whaftai matua o paiaonga o wharaputonga ni maftanga tupu mai e o se tātou tunu i le whaaora ina pia ia e maisira maro o New Zealand i le ala i le tanga ruinga o aonga i le mau o le awandoa le aso ni whamanatu i tātou ngana Samoa ia ua o whaatasi a mali tātou sisi ngā pua mali tātou tuto tasi tawai mātango ia e ne vai aso ia e maisira tiutiro atu i aro mawhanau i a onga i se ia le sangi fia pia whawhia fianga o tūranga whapena ia le mātango fia o le whainonga ina o le vai aso ngana Samoa le ne tausanga tawai Alo fa te tele ya vi ia pele lo fo le tu lo na lo fo lo fa penao na masao ai le fa na tuino nei fo te sanga ta ro tu tasi e fa pena fo tatu ngana Samoa fa te tele lo fo ko sura mo le Taeao mo na tu fa mai mo man fa fo mai o lo no pele fo ko sura mo nei se vai nga fa sili ai tolu tasi o tasi lua mo ta to fa nga ina al telefoni au kilani ai vala mai fa fatu au kilani fa nga code number o iva tolu tasi o tasi lua whaftai mo te minei tāna whionga whamata ia pa tei te vai ia e watu te mo moonga pa mo nianga le vai aso ngani Samoa ni vai aso ia me se fo ia to sao ninga o whamana tuinga o tātou tuto tasi e whafkai kere mo le awanoa ia manu e te fori whema i un tūtem whiwa ia me se tapo inga se tātou tunu i le nei Taeao Te lava, ia se fuama i manui fo nei Taeao le whionga le konsulo o tātou malo Samoa le whionga whamata le malu te whilau pono se lefa po ma le tala noanga nei fo asa lulu tolu tasi o tasi lua numero i telefoni pe a inisio bainga fia marama matili ai to se fulu milo tolo tolo talo le tulai ba Nama se a e lai no i le tau mawhainga o le maua Samoa a o le nei ua pata lalo a o pea ele au tunatua le tama se a e lai no i le tau mawhainga o le maua Samoa a o le nei ua pata lalo a o pea ele au tunatua o si auto e upuna e whai mai ai Samoa e ia tō ale tai tali ilangi so tato ai mai tali a pere tani ai si auto e upuna e whai mai ai Samoa e ia tō ale tai tali ilangi so tato ai mai tali a pere tani ai ni si la malong le mingau Samoa lea olo uata avao walu ole po ato amalea pesaea i solo ele tumavao ni si la malong le mingau Samoa lea olo uata avao walu ole po ato amalea Saya solo le tungavao Komiti ole mautalia le bala salava pe fa apolau Sube fa apolau Sube fa apolau Pe fa asala e fa avavau Le komiti o le matalia le vala au salava pe fa apolau Sube fa apolau Sube fa apolau Pe fa asala e fa avavau Ya la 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 Ya la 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 la
tua i le malo. Radio Samoa se lima i matola mo mana tau tuana nei fo i Taeao fo. Pespesenga mai le sa lio tonai nei fo Taeao mana tuai pea tupu matamali o Samoa sa ili malo taru tutu tasi ona su fai nei tau sanga o tatu nei fo tau sanga tatu o siasi tono lo toa mana tau tua le Taeao World na Auto Limited nei fo Taeao fo. Le sunga Victor fatis mai mon tatu di potira nei fo Taeao Victor ma lola varanga lue ma lola usun ngai kaya fa kim kim morning uso. Ya, saya follow le sunga tavai nei Taeao fo ya ma lola varanga wasa I ma lola tua na mola to ko nga mo malawa ma ma tua isi fa no sunga renga nei Taeao ma lo fa fa ya so ya sa le la wa lo so nga tavai o ma ru si ki mo ngai kaya so ma ma se era wala fa de mo sa ya ma lo la va sa ya ko ma lo va David Victor batali potiu so fa por mole ya fa ta vai mo no amata tu de tanto pamu pesini man tu le su sene de sea ta tu la sal ma pamu iba tasi ton tala iba ko tiso lu tala ile sene ponga ingaro e por ka taxi ya point que tu no tanto flo lo mo pa u to lo ta va ma pamu o ngalo lo so fa ma tano me to no dava pato se ya to va ala va se si po da ta fa to mo lo sa ma to pamu pesini aunque si ya fa interview lu su riva tala ile sene ile tanto con que sin la sale tono con que si la sama luar tu nak na video ada aku sama kau dah umur pak tu mau yang baru ya tanto apa dia lo tak balik ya masa boleh aku service service di sini tanto tak balik semua urung ala politik upah noko upah ya ne tahu dia tono pak perusahaan ne tahu teno itu video pak tino yang macam ya tanto pas kau tanto tak balik ya tanto dia ay mas po sa bali long spring malsaskan scanner para ito no sambo ito mo sa sport e fanya mata scanner para ito no sa bali nga sa pore sa software o sa ba da pero tile pa lo sai pa nga sa software e pasi de pa lo nga sa po ile o mato sa avar sa tele la ba maren wa mato sa pero nga mato sa bali ya sa mari po ta bali tuai SUV van for highlight pana tua mateka avale ame umana deu pa ufo ya umana fa ya rifi ya ole snoko puta umana fa mato pitia ese me se por eso fa tau tulo ava pe que sum sa ya faina so mai mato sa mato masan do se poli sa bani ne da so poli mato ka pulit por so que es la que me lo que tanga so lui matala tenen ya so ya sumai ya bara man mato numero o iba a participar todo o mas ánimo oye o mato para casi que solo feito o ta o tu vai que se mesmo que está vale lá vai sair com não é uma de sai luas ulua a fazer o sumai sai na mala tá vale se cuida só que se me amato para luas tá lá e vai so a fazer que o já fui para fazer sai e mato alignment ile mato apa pasti la vai ser mira na mo mato pa baktas mo to for willing so le sai to kasi ru mato tik wa se pe na va on the message afili o le kuhama ava pera que tu mai foi de una vala fa so ta no ma foi isso samo mo lo se san ia mato ya vi me mato numero o le oi va rupitasi to o lo ma forma ko Facebook lo ma forma ko website ya esta sama ai mato tabat pa tau ka kai lava tavai mo no Victor faftai mo le potil nei Taeao manu fo favor ole nei fo I solulu le tau tu mo o ready Samoa na water lo ba fa minuto lo talo le tu live Tōni poti whai o mai runga ole awala ole nei fo I Taeao manu o ngā tono rwa yaso o tātou iai. Olo o iei pia vaenga o lunga highways o lo polokara nei vaenga o Taeao. A mai se lava tātou lo malanga mai se sifo. O le na siaki atu nei le waka ko tahi. Pe se vaenga o poloka te lei sifo o te lei whalu lawilen tupu nei le Taeao. Mafu angana le mo koe poloka whasolo atu ai tātou lo malanga mai se sifo. So highways fulu ono, city bound. Mata mai la by West Gate lau felo lo mai se fulu valu le link mai o le fulu valu le fulu ono
Sfuluono Westgate Royal Road whaasolo mai lava se e paile Western Springs o le mkua poloka le nevanga o le Taeao ma na flow o le luasfulu southbound na o le link o le luasfulu anga le southbound State Highway 1 there o vavato le poloka ma le nevanga o le Taeao around Papakura te lo tele o vaenga o wala o lo whaia I vaenga le mafuai o na poloka whais poloka le nevanga o le Taeao pasi mai Papakura anga I takanini flow le lei Manurewa on ramp whais poloka pasi mai Manukau flow le lei East Tamaki Road city bound poloka Pasolo to High Brook tip top corner Mount Wellington poloka le nevanga o le Taeao mo tātou malanga atu nei saute anga taulanga o kilani city bound State Highway 1 so bafo poloka le malanga mai North Shore city bound Northern Motorway face poloka tele ia masalava o pasi mai Albany fasolo mai Forest Hill Silverdale Wairau Valley Takapuna North Coast poloka ia le nevanga o le Taeao after vale o le timu o le Taeao masa se la wala whamoromole and drive to the conditions ia mai asango le mofe malanga inga o le nei fo yaso tato reporti fai o marunga o le wala abunatu te o whanalonga and click X. It's simple, it's quick. You're closer to families. Sending money's now made easier for loved ones in the Pacific. New Zealand, Australia, to Samoa, Tonga, Fiji, to the Cook Islands, to Vanuatu. Connecting Pacific families. With ClickX, you're secure and safe. The lowest fees and amazing rates. Now helping home is affordable. ClickX with a K. Reliable. So sign up now with ClickX. Let us help you help home when they need it. We are for the Pacifica. We are ClickX. Hey, hey! Oh. O se vainga le nei telefou mōni ni Taeao mai a Tero New Zealand ia wawhelo nofo tāpoi mai. Whafunga mai am. O te ena reo official pārmira ni whai o ni swinga ni tūlanga o New Zealand sa o loto mai le nuclear. I te whalia. O a yengo whaatino e leo suia mai le suia foi. O le whaamtalanga e murmuri mai manat whaari o le li minister pui puinga whaaftifita New Zealand Chris Penk. Le sa whai e la stona e whapea. E te tau ia New Zealand na whai ni tele noanga I lona tūlanga o tuwai I te te elea I nuclear. O se whaamtalanga sa mafuai se le fia o le pātia le leipa malatou tāpai nai le whai ngā malo e whaama oti ro lātou tūlanga o tuwai le mata upu. Tala noina vanga o tala ale Bloomberg I le whono tanga whaali tausanga mo le puipuinga ale Shangri-La Dialogue I Singapore. Sa whisininga ia Penk. Pe ole a tilo New Zealand tau tu mama mai ana ia inga whaatino sa o loto mai nuclear. E nei ia whaatanga iwa a maule uline nuclear o nauru whale mai o ngā Samoa New Zealand. A sa whaari ia Penk, e leise sui ngā loa ia e a inga whaatino le malo New Zealand I le tūlanga. Ai ole awhiso soni ai. Mo le tulu pe a whaini tana noanga. Pe a tilo ia Australia o fuormara o mio wa a maulu e tolu e uline nuclear. O se vaenga o le whenga o whainga pa anga Australia, American Britannia, le AUKUS. Mai e tā uai ono Australia na o le paua I leo sa lato pa anga lo ia mana mia I wa a maulu e uline nuclear. O lono winga. O le afsoso ania I mo New Zealand, le whaia le ia I o ni tala noanga. I le saini eino le whenga le AUKUS I le rafa le futasi. O le whainga malo le leipa I le vai teimi sa vave ona lato forflaina, le whaasao re wa maule uline nuclear no whare mai o ngasa mi New Zealand. O le tūlanga I le o suia I no tūla I meri whainga malo so whaatasi o ienei, e na o whaarea le pāre mia tuisina ve maulo mo to o tua Christopher Luxon. O le tūlanga o tuai New Zealand nuclear I lema whai, o na whai I se whiutana inga. Ma whaarea e le suiso upo mo le pāre mia o le tūlanga lava le na olo iai. Ai o whaarea le tai o le leipa Chris Hipkins, ini nai vai aso o mawai. Le sa whaarea e Luxon o lo ava no le national, moni afi e alu I le nuclear I New Zealand. Ai o leo whaarea le minister pui puinga le ava noa motana noa ngai va maulu, e ulina nuclear. No lono winga, wa vari nai ia ta umai le meo o manatu e le whainga malo le national, o nuclear, I le eisi a wala e whao ngā mo New Zealand. Mai e tā wai o New Zealand, o lo mita lava I lona tūlanga sa o loto mai nuclear o lo tuwai. Ai o le asana nafi sa tue whaarea e Luxon e tāma mau lava lana whainga malo e leto e ilo iloina, I le tūlanga sa o loto New Zealand mai nuclear. O whātātia e New Zealand I se tapu mo tangata Israel so na mae po extremist Israeli settlers o no foia ele o naina e tangata te o tasi o Palestina. Whātasi ma tapu Australia ma tunu o Union Europa. Whāria minister o vai fafo wa wasa mana I o Winston Peters
O le tapu ele o tāula i le whainga malo Israelu ai po o na tangata. Ai o tapu mure nei a ngā i le tangata te o tolu o ngā lue, i le whaalau te le ina leo le nofo i a whaasori tula fono o ele West Bank, e au fie ma whainga whaatu vivesi. Whaari e Peters, o ngā oinga ni tangata te o tolu o wha matau ina le file mu, ma le pui o tangata Israelu ma Palestina. O no fuanga o no foi Israel i territorio tangata Palestina, o le solia leo tula fono whaavau ma loe pena i ta wain. Ma i ta wai o le whaalau te lino le no foi o nei no fuanga e o whaate sei ma le whaatu vivesi, wa wha ma masa niai awa no le lei mo le fofo o niste te lua e whaavaina. O se whaate te inga sa whaonga ini masini po e ate lungo lau papa o whasalalanga po billboards. Sa sosonia e mai tau ina i ta avale tau whaavalea i pepa whaamauni o ta avale pasi ai le whewa i lunga o te tele warrant of fitness. Ai ua whaiar whaunga na matanga ruang o ta avale Poli Transport Agency e le whaasolo atua i anei masini po e ate isi no whaaturuai e le ngawhatiaina i e tutongi. Sa tom whaiar ofisi na te punia i a lape o nei whainga whaasolo tula fono i pepa o whaamauni o ta avale isi lelei o na saili linga. Sa taula iai whale ta avale sa masalumia la tu te whaamatuina i awa nei pepa whaamauni ta avale e leo whaia i e nisiaki. Mai o lava fwoi ta avale e leo iai nei ta awanga e ave iei pepa whaamaunia. O nei masiri poeata i eso o tanga ma o walo whaatikon losi o lai sene o numero ta avale. O na whaatusat sa i lea ma whaamaumonga ma nei lai sene o nei loa i lea o ni whainga whaasori tu la whono. O i ngoa lawa i ovi rase o wha mai e wha oso fia i le ato tu vali le rangi, wa to e mata i tuina foi, a e tu tusa lawa na o onga e iele matautia, i pola, male, hantavirus. O nevi rase wa to e te liu mai ne le mata i tuina kelope, i koni tinete SS, a e tu tusa le matautia o i unga e iai, o le mali wain. O le whaati te leina o le pipisi o le Ebola i Afrika o ngā tonu o tau fituri solo ai pūlengo so i fua maroloina, wha vāmalo mō pui puinga. Awa to e tūlai mai papolengo si o miai levi rasa o le hantavirus. E au fiai mari poti e sease au na whaia iai. O se pipisi leo le wha mai mai le isi tangata e le isi tangata, ua mafua i le mātatau i le mawhai, ma le vave i nei wha mai o na pipisi. E ulava i le mawalalo se tūlanga la matia o iai e tangata New Zealand. Ai sa alonga le tu mai wha apito i wha mai pipisi mai ko peika i le porokalame ale The Detail. Ua awina mai ese la puta inga tāwo tele. E mo mi e New Zealand, o na lango le teleato o pui puinga o le ola maloloina. Ma le mea pito silo na lele mo whaina tātou whaia o le langoina leo le whaalaba tonga soi fo maloloina le rolangi, le World Health Organization, po le WHO. I le tau amatanga o le tau sangarei, sa visilingia i le ta iulo le pātia le New Zealand First of our Vassamane Winston Peters, i ale au ngā o le whaalaba tonga soi fo maloloina le rolangi. Ino o mai ana whau i tua lango Amerika, ma whai ngoai i leo se whaalaba tonga whirwhiria, ai oni sui lava o malori ke lope. Ai ua whaari ane e peka, o le whaarabu tonga o lo tau la mua i le taua whaasanga i ne virase lua. Ma o lo whaia se ngā runga lelei te leu i lava, i le toi whai tiki o so swani o fua i tupe, a tunu o lelei te mao ainga i le rangi. O le ipola, o se tasi o whaama ioti, e whaapi pisina i so tanga o soa vai o tino tangata pe o whaua, ma whiu so inga whaunga li. Ma le pipisi a tunu o le Democratic Republic of the Congo, ma Uganda, walanga ia tungalunga patino, tuluai, ufita ia isuyo so i fua maroloina, ma se haunga i le masani ai o le avirase. Leo o whaafingata i tui pui pui, ma le tali atu tong fitinga. O le virase o le hantavirus, ua whaaria e peka, e SS, a e tui titi a se whaamatau. Lea sa tu e avi ele taula inga i le kelope i le masin tuluai. Ina ua whanau ini so i fua i lungo se vaa meli ta whao. Au fola watu mai Argentina le Antarctica, ma le vasa Atlantic, e toa lua tangata New Zealand, sa iei lunga o le vaa. Ta longa o le toa whonga fōu, mo le whasau ina lolo ka pia mona Pasifika wa manua e nei, i se whaalabu tonga tu whaatasi por consortium, e te ia se tangata miliona, tangata e milionea, e ona se company o wala whaatikono losi e whaamautu i Los Angeles, e Amerika. E ia mama anga le reitio New Zealand, o lo tilo se whaalabu tonga ini fuafuanga e sifi e toile au loka pia o le te amarasanga, o le supala ka pia i Pasifika e whaamautu i Hawaii, pe a whailea e tarire la tuta o whonga. O se taro sanga wadi liani ni nai aso talo na palote i au whai sea in Moana Pasifika, e Filias company e whata a pea me to tino le au. O no ua le ngawhatia ina le company sa whata moea, o no whawhita au tau tupe.
O le pole sonai i le ta'alonga muli le Moana Pasifika o le Super Laka Pile sa manu malo le Brumbies lusu Tassis River. I le tō tele wā tunganu. O le mutali ai leo le toe awai o le au e mafuri to matonga masa moro filfili iai. E iere mama anga le leitio ni sila o le tārsanga e wha mautu i Hawaii. E ese mai ai le tārsanga resi wha alaptonga tu whatasi al Kanaloa Rugby. Le langolongo ina nisi o tama Pasifika longolongo asa ta aromo mua le o Blacks e peo Jerome Kaino, Joe Rokosoko pena tinga mo Ioane Fitu John Afoa. Ai o le tu o fonga mai Hawaii e le tatulunga o lo taula mua se ise peo na wha amatale nai ese mori mau o se tangata milionea e iei so na tupu anga Pasifika mai wha amautu i Los Angeles. O se tangata e peo na lipo ti ai sa hao ina le University of Stanford, University i California. O Hawaii e te tununga o lo tu moe a vema no whanga e wha mautu le au. O nei tala whengai, ma le ese sengo teime New Zealand, Australia, ma motu le Pasifika, ma whasala launga o ta'alonga, le ai lusfulua i tula e tua iai. O nono winga, a whai o le iwa le pōi le teime kiki e pola amata ta'alonga Hawaii. O le tusale ma le fitu le fiafi New Zealand. O Hawaii o tilo fo iai o se maa keki mata ina, o nei le eni au ta alfa professor, I so se ta'alonga I Amerika o whaamautua I le stete pēna iaile NFL, NBA, NHL, ai pole MLB. Ai peitai. O Hawaii e maro tele I le langolongoino le aunu meritasi a le NCAA Division 1, o le lakapifa Amerika le a le University of Hawaii Rainbow Warriors. Le e whaona whaatau tawai ma le Moana Pasifika mōtanga tamata. O le tārsanga, o le a benefiti ai fo I fuafuanga mo le fausi sa malai fo I Honolulu, I le nofuanga o iere malai mo mua a le Aloha Stadium. Ai o le vastor wai le sa whaamatongi e fo e ministaro vai fafo New Zealand wa wasa mane Wins Peters, e ese tala le leo lo fo mai tu sai mali rumanai o le Moana Pasifika e unoa le malonau I le rina. E fo e maanga sa talitona no fo I whainga malo sa momatonga I se awala e mawhai ai, o na lango I leo, ma le whainga malo Australia e whaona mawhai, foi o na tu mai lona tau au. E na le luas furu lama minuti ai umai a pepa ulu fala na whātau ina de ta'alonga na whāraso a ngā Champini por quarter final o le Super Rugby Pasifika I le vā o le Blues ma le Crusaders I le malai fō a le tekaha ka le estete. O nei au elua wa umi o na whātau tu mai ta'alonga rugby o le awhitau I le ta'alonga o le pa umnofo I le tonu o le malai whai el te walunga I le pole storai. Pepa ulu fale mo tangata lau tele sa amata whātau ina le se furu di Taeao na nafi ai laloane ma le I tu awhai tu la e uma. Ma whaari ai se whaamatanga te sia le Crusaders, o whaamoemoenga au tā pai sa le molo aua le sa tu e whaamatu I nai nisio pepa uru whare whaapopo, I le lima, I le afi na nafi. Tala nao ne yaso, iai pēr le whaamawo lalo I ate oe, mamanui alo waso. Ua na o le Radio Samoa, se furulima iwa toru a mo, e tautuaina oe I laungangana, fitu aso le vai aso. Le Shine Dental, lau whale wha inifo wha moina. Lato te whaia fōwha te alanoa ngō unifo, ia so lulu tai tasi. Te le awala me whaia na tutongi ai lau tong fitinga. A whio mai loa I le 5.5 Great South Road Manukau, bēwili mai le 2.5 o nō whawha, 2.5 o nō whawha. Mō le Shine Dental, e ia inga whapito. Au ki lani I saute, o sa ili se sa mo oe malo ai. O le Enterprise Motor Group Manukau o lau whale tā wale wha moina. I tere tā wale matango fie filfili mai ai, tele le fisosoani o lau whai ngā luenga mo oe, mo se tā wale tala fia ngai, su mai I le 5 Grey South Road I nei Manukau. Asias fo I le upenga ta whailangi enterprisecars.co.nz, pe wala au mai I le oval se lau, 5 Enterprise Motor Group Manukau, sa ili, filifili, ma ave loa lau tā wale. Ua ova maleono sfulu tau sanga le tau tua le Christian Savings. O le au nanga e fisosoani I le ngaluenga le atua. E ala I le langolanguina o le fausi o wha le tapuai, o mautau wha whiangainga, wha apea le wha atau, to e wha fau o mautau le ngaluenga. Whafsota I mai le emaili info@christiansavings.co.nz, po le telefoni o iwa 5valulua o tolfitu, o iwa 5valulua o tolfitu. Tātou ngā lulua e whātasi, e whaalau tele le malo le atua, e ia inga whapitoa. O mo mia ni ngā luenga whai I lau whali. O le living space o lau company e fisosoani I le whale leo maota malawa. Amana o mia se papui, carport, canopy, be wha lau heat pump,
Faisau Dick, Faka Petalo Fale, Fabsota Imai, the living space. Via 4 quotes, Maul of Sosoani le finance, ele ice deposit. Vili mai lola living space, ile o valuselau, lima fauno, fa valufa, o valuselau, lima fauno, fa valufa. Ta lofa lava, o le siu fofonga le neo Samoa, le Radio Samoa. Faitawina le upo le poto no le tautua matavela linga Fusi and Sons Funeral Services I Mangele ma Samoa. I taimi o mawhatianga ma whaanoanoanga ona o le maliu. Mana tua linga Fusi and Sons malana au nanga o le a whaamama avenga atu mo oe ma le ainga. Wala au I le telefoni lua fitu lima tolu o fitu. O le usius tae, o le whatuatua, o le ona sae, a toa manisi a mio. O le autu leo le upo le poto le nei Taeao whaita wina, mai le mata apue tolu, o le tusi o whata oto. Lo watali ie, a wane ngalo ia te oe lau tu la whono, a ia tausia upolo inga I lo loto. A wae wha popo ina ia te oe o aswetele. Ma tausanga te olai, a toa mane manuia. A wane e te ama oe, le alofa mare wha maoni, ia so ai lo ua. Ia e tu le papa lo loto, ona e mawai lea o le alofa, ma le manuia le lei I luma o le atua, a toa matangata. Ia e whatuatua I le lii, ma lo loto a toa, ai a wale whalangolango, I lo lavata mai. Ia e mana tua o ia I o wala uma, ona whaatunu I naile e ia lava o wala. Awe te whaafia poto, ia e matau I le lii, ia alo ese le leanga. E whaile ma mea e malosi ai lo pute, ma mea sua I o wivi. Ia e hawa I le lii lo oa, ma le whaapolpolo o au mea uma e te tupu. Ona tutumu ai lea o wharasaito le mau. E whio sofi foi au tuunga waina, I le waina fau. Lo watali ie, au wale whaatau wa aia te oela o inga le li. Au fo te ino pēha o ina oe e ia. Awa ole walo fangia e le li, e awa ina oia e ia. E pei o le tama ona o ina, olona tali I waia fia iai. Amu ia le tangata na te maua le poto. Ma le tangata na te maua le mawhau. Awa siliona leo lona whaatau I lo le whaatau o le ario. Ma me maua mai e sili lea I le auro. Sili ona le lei o ie penina. Ma au mea whaafia u ma lama e le tusa mai ia. O lo o I lona lima tamatau le ola tului. A o lo I lona lima tawanga vale. Le o loa ma le vi inga. O na ala, o ala matango fie. Ma ona mga ala uma o iai le manuia. O ia le la awale ola I e tango atu I ante ia. Abu ia fo I lantou. O e ta fiatu I ante ia. O le poto na whaawaina I le li ilalo langi. O whaamawina le langi I le mawhawhau. O lona poto o vailua ina ai moana. O hao foi watu ulu wa I le sau. Lo watali I. Awane te esenei mea I uluma. Ia e tau fi mau le poto ma le mawhawhau. E whaia mea maola o lo wanganga. Ma mea matango fie I lo ua. Ona e savali ai lea mara saunga le mu I lo wala. E le tu ia fo I lo vai. A e te oto e te le fefe. E te oto lava e mali e fo I au moi. Awa te matau I le fefe whaafusei. Ma le mala ia o ea mio le anga pe a o mai. Awa o le I
e whai o ia mou whaatuatuanga, nā te leo fo i lo vai ne maua. Awane e whawhiti se mere lei i e o te tau i ai, pe a ua e mawhai o na whaia. Awane e whai atu i le lua te tua o iaruia, i nā tu e sawa Taeao, ona au avatu ai lea, a olo o iai lava le mea i ante oi. Awane e whai tonga whiti le anga i le lua te tua oi, a o iolo nofo whaatara noa whaatasi ma oi. Awane e whinau fua, ma se tastangata, a whai wana le whaia, se me le anga i ante oi. Awa te matau wal te ngata whaasawa. Awa fo i e te filifili se tasi o nā la. Awa ino siele li te ngatanga pia pio. A fe wha awa i o ia, mai o sa ala tau wa mio. O le fetuu ale li i olo le fale o lea mio le anga. Awa wha mawina e ele mea, e no fuai e a mio tonu. O e tau e mua fo i la tau e ia, ai foa i mai e ele alofa tunoa, i e anga malu. O e popota fo i, e fai mō lātou tofi le vi inga, a o e vale lea, e fai mō lātou tomai. Le mā. Ua awina atu le upu o le poto i le nei aso o no le langolango mai a linga Fusi and Sons Funeral Services. Ua mawhai o na tu whātasia o au nanga tāla whea ngai i ni tautau ngō fia tele. E fsosoni atu ai, a o whea ngai oe ma le popole ma le whememea. E mori whātasia atu ai ma wha mai senga, ma wha mawhana whananga mai a linga Fusi and Sons mo a inga uma o Samoa ua whea le maliu ma le oti. Malau mai loa ia lingalinga Philip Fusi lingalinga, to ia whaapō lingalinga, to ngia si ulavea, pe susu mai i le luas fulvalu Canning Crescent i Mangele.
Taraflava o te tua le nei, o lo e whaafonga mai pēi le Radio Samoa, tasi lima I watolu a mō. Samoa I manuia lau whaafonga, ma lau whaasausaunga. Hey, where are you two off to? We're going to go drop off Nanny Aroha's bell screening test. Have you done yours? No, this Nana is too young. What anymore, Nana? The age has just come down. That's you and Papa too. The starting age for the National Bowel Screening Program is now 58. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit every 2 years until you turn 75. Please do it for us. It will come in the mail. O e sauri malanga I Samoa, maratua loa le Moana Rentals, o loo whanga solola na whabitoa e 20% bea e whaunga ina, so se taawale le masina ato me, e mawhaiona pikila taawale mai le malaiva alele I whale olo mawhangali, whapelo tanto ofisa au tui ala fua, pe maboli atu fo I le whaletali malo o loo e whamautu ai, ai ngā whabitoa, o lo ia tanto insurance cover I te fili mai ai ina nei tupu se whaalavelave, ai o loo iai le whaamama avenga, maratua o loo iai le tanto account I New Zealand, pe lafo sa fo I le Moana Rentals e whaunga I le Pacific Easy pe whaunga fo I le credit card e tutongi ai lo sa. Morisi whaamtalanga wala au le Pacific Easy I le ovalu se lau o tasi ono. Po numera masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha. Ma le lua fitu ono fitu iwa valu wha. Ma talo sanga I transfer o e I le Moana. Pe asiasiani le tanto Facebook o le Moana Rentals. Po le upenga tafa ilangi o le moanarentals.com. Moana Rentals o laupa anga e taitolo ina oe a o e malanga asiasi I Samoa. Oso. Son, fe o kausinga iau makari I la manga iau lau ka vali fou. La boi a museo so. Bye. O le Enterprise Motor Group man ka. Wa uso ia kai awangi. Le yang whakamoe lau whainga duenga. Ai o akure a fi wa show lau ka mai lunga lau ala. Ma o koinga ka vale. Piki apu SUV van. So koinga ka vale ha. O fet faltava. O le lima ongo fiku Great South Road man kau. Pe vile le over se lau lima o dua korfa. Enterprise Motor Group Manukau. Sa ili, fili, ma ave loa lau taavali. O ti ngana unifo. Whawape nei loi le Papa Toe Dental. Ma whaongalau Community Services Card. E se iai lau nifo I le nao le fase fulu tā la. E whaia foi nifo auroi wha ai ila ai lau smile. Susu mai pe wala au mai I le Papa Toe Dental I le lua fitu valu whawalu tolu o le tua tosi tolu fitu lima Great South Road Papa Toe. Toto moi wale Samoa a mai a whaawiwhianga mai le puni alawa a pei o au mai le fiu e whawhati. O le tātou solo, o le nefoi a sonulu. Nei mātua, ma tātou umana pisi le Taeao, te pere ina nei whanau. Relax, whaamela ko Samoa le Taeao. O au mai le fiu e whawhati o unei matele, fiu I wa aia wele alofa, ua tau aso I le masi. Wa ole tiu fa amatala o atalule alofa wa ato apele ea me ingalo ita isaufa asoa pele ea me ingalo ita isaufa asoa. Se ie fola si ai malae le malosi Olo umana o ua vili Fa amanuma ilunga o kuao Se ia tu o le fetua o matau sani mai manu o le vavea o ne ilia ina Ukupe atama ina
solo. Fa mai sa tau su e vao masa ili le taini upu. Ua maua upu fatu ai lea o manatu. Tusi ai leina mawai leina o solo uma o lo wha mawina i tono le tusi o le malamalama. Le tusi ar sunga Pastor Rolangi Mikaele. Amatanga, o le autu lelo upu boto upu o le tatu solo le nei Taeao o lo whaitawina lava. Sunga Pastor Rolangi. Amatanga. O le atua po le tangata. Po ki saa po le malamalama. Le lei po le anga. Manuia po mala. Fia fianga po whanoanoanga. E le ai se mea e tupufua. O feo iei lau wha mua mua. O oe po le atua. O lou nafa o le ola tautua. O manuia wa uma o na fuafua. E le seu masalo le ola whatuatua. Awa o ia o le amatanga. O ia fo'i o le mutaanga. Mo lau au nanga. O le halava le whalave lave. Wa afu ailo watuatu wale. O lou fatu matata vale. Wa nimo aile whapare pale. Wa i ulava ina e lau lau o vale. Wa whaalau so o fo'i lau kale. Wa longo ai polotu i lau male. Ia toa lava le tai. Tau mawhasina i puwai. Ona e fesiri le matai. O ia lava na te au mai. Le tali e wha malia ina ai. Lo ngā lala malofia ai. Whai tau tu spa ia. Au te fesiri ngia. Le moni ma le ami o tonu. O lana wha tonu tonu. Au ai sa o lele ana whitalainga. Mō so tātou le leinga. O le amatanga o manuia. O le muta anga o le fia fia. E alu aso, sau foi aso. E pupula le tau aso. Na toe tu fo ila salo ua te ale ma salo salo o ia lava o le amatanga o mea lelei uma e le whaatasi pe whaalua o na whaamanuia mai le atua ia te oe malouto o lua e o foi ia i maua ua tari sa bai au whaatua ele a wa ta ua o lana whanau pele mai le kenese i le whaalinga o le asona uinga e ta ua lau filifilinga a ele talia ina mauti noa o le a e tinga ina. O le amatanga o le a inga malo nuu ma whaala potonga. Ia whapena foi o tahatou manaonga. O le ale tele o tau mafa e tele maona. Pe ale a veo ia ma amatanga o moonga. E te whiu e te ngalue e le tumula o ato. Pe a whai mosili musa ia te oe o manao. E le ato a fo iro fia wa e tu ina nau a ele manuia wa e vai mai e te le to mana o mia o ia mana tua o le atua o le amatanga o le mua ma le ngata anga o ia ma le fofuanga o ia fo i ma le faoletanga o ia lava o le amatanga. Mai le vavau I le whaavavau tu mau oe o le papa e le malu e lue lo uolo maualunga o te sao ai mai le malosi o le itamai mai le vavau I le whaavavau tu mau oe o le papa e le malu e lue lo uolo maualunga o te sao ai mai le malosi o le itamai
te mau oe si ia e lo leo malanga elelei oe Malulu e mea uma moa silafia e ia o umanatu le tua le maunga le tua le vanu bua bua pea Olo lelei, lelei mea uma lo uanganga famanuma fafetai ole atua ole vavau na te uma oe si ia e lo leo malanga elelei oe lo uanganga famanuma fafetai ole atua ole vavau na te mau oe si ia e lo leo malanga elelei oe elelei Tua oil pese mala pese le Peace Chapel in Taeao in water luas fulua minuto lo to tano le tu la se fulu e le tato fa tan tananga fia fai nei ale taino se fulu e le fa fonga le lei e nei vanga ta ualava e ao na fia fa marmalama mo tato male porkalame fai pona nei o porkalame le tau ne misia ia ona ia nei so swani vai taimi nei o le winter o le vai taimi silion tonga tai ia le power po le tise mo tato ia te tono la mos fa mama venga mo tato ia i le sia tato porkalame le so nei o le taina se fulu i le taio nei ai a mai anai fa silanga lo ia tau ia man fa mo a fa solo atu tato porkalame le na estemio mun mai onai fa silanga lo ia tau le nei taio o sa ili Samoa o mala ainga o le enterprise modu kubi marukau o le fale ta vale fa mo ina le mo ta vale le mo o te le yo ta vale matango fie e faina fili mai ai te so swani la fainga wenga mo oi ya mo sta vale tala fa ngai le lo suane le lima se la wona su fitu lima ono fitu Great South Road in Manukau pe si for ilungo le penga te failangi enterprise.co.nz en fai fona bala wi for la tu te foni le te tongi o Barcelau lima o lua to fa o Barcelau lima o lua to fa Enterprise Motor Group in Manukau sa ili filfili ya ma aveloa ia lau ta vale o le Enterprise Motor Group in Manukau mo se fila tuno stasio company lo lango malosi ele tanto po kala me Malu le Taeao ale Radio Samoa fata se ma to tour the Christian Savings o na unanga fsoswani e ngar wenga le tua e ala ile lango ina o fausio fale tapuai o maota fa fengainga ia fa pea ia to fa for wina o maota ngar wenga e le leona fa so te ifon email le info@christiansavings.co.nz ia por telefoni o iva lima vadulua o torfitu o iva lima vadulua o torfitu tatu ngā lue fatasi
whanau te rele malo le atua, e ai ia inga whapitoa. Ia maore ngalo ia te oe, sau lo minga o le tusi o le songa, whatasei ma le lo minga o le bao whilwhili e mau ai whapenga o Samoa, tutuila ma manua, o nisi o talatu o Samoa, langa upu, o le matawha ioi o le matai, e le whainga o whalawalawe e pei o whaipiponga, Malu, o le osio singa o ainga, ia o whasina whainga o Paolo, si i whaaloalo, ia mwhalanginga o e kalesia manetele o ngana, o whaaloronga e te maua o mai tono tusi e lua. So ngā fitu se fulu, bao whirwhire fitu se fulu o le tauna o tusi umai e lua. So ngā fitu se fulu, o le bao whirwhire fitu se fulu. Nā le official level radio Samoa, ile no le toru pātoru se fulu no Hopewell Avenue, e manukau e mauai. Mo nisi whaamtalanga pala au, ia le lua ono lua tasi lima ia iwa tolu, lua ono lua tasi lima iwa tolu pētanga iane e le shopradio.samoa.co.nz. Ia whaiei ia sau oka. O nisi nao tātou whaasirisilanga o lo o ia te aure nei Taeao i le tautua mo o Radio Samoa ina watoe se fulu mara minuto lo tōra tā leo nei tū lai se fulu te pauna minuto lo tōra tāna whakalamara nei fwoi Taeao. Siva maya o le tau sala ai o lea leo ni tama e o le teine a tapa tapa e mase sei folo la nula ama. Siva maya o le tau sala ai o lea leo ni tama e o le teine a tapa tapa e mase sei folo la nula ama. E mana ia telefo i le vai i se tama i taia siva ai vavai ai atu wha amalo mo whaale fo mo ai o le fo. E mana ia telefo i le vai i se tama i taia siva ai vavai ai atu wha amalo mo whaale fo mo ai o le fo. Se tau salala matata ata ai o leo mo tangata ai amata pa au wa pa ulu ai fo ile manu. Se tau salala matata ata ai o leo mo tangata ai amata pa au Onai kumange o punga o male whakusea o le sae na whai ngā
Oli funga limu fua ua umalale o ta fai sua. Alili ali au alu alu kui kui a o afo ina sa pasui. Onai kumange o funga o male fangu sea, le sae na whainga mea.
Ope pesele Christ line tasi. O le I whatoa tu ua whare tonu mai le flight tasi vaenga le na tu e malanga mai Wellington e mo le tātou whataranoanga le sa tau whailo atu I nei minute umawhai. O le ala se I toe tarosanga atu pulenga pen whaintoe tu atu stemi o I tu ono whare tonu mai lato flight mai Wellington e. Ai o le lato whamoe moe na nei o le whailoa energy. O le porkalame a matala a whaleono le whiawhiana nei. E whaia I o le Otara Music Arts Centre. Te maua I le taulanga I Otara. O le whamoe moe ina ia whaamalamalama. Le tele o vaenga mi whainapso soani mo tātou. I le whaasau ina o le eletise. I le nevai taimi o le whaile le maruru le o tātou iai. So, e mana ia tele prokalame o la whaina whaamalamalama o mai tele o vaenga mi whai ona tātou titiloanga iai. O le sunga ia pale sauni le la whaima MC. Ia o le whailoa energy. Ia sustain and enable. Ia maisi vaenga uma, New Start, amatanga fau, Nourish Bowls, o vaenga uma na. Leo le a fia le prokalame le fia na nei o te loa la whaamanino whaamalamalama uma nei vaenga ia. Ape mawhaina mo sistemi o si vaenga ne sistemi o munu mai. Ai e tele vaenga mwhai ona whaamalamalama. Ia mo le sirifio le tino le porkalame na le whiawhiana nei. Au ne ngalo le afo le ono e whaia I le Otara Music and Arts Centre. Le taulanga whatau I Otara. Ia la whaina psosani mo tātou. Porkalame na e ilfa moe e sistemi o munu mai. Ia ona tau mai le lato malanga mai Wellington ma anga mai tātou ofisa nei. Ia matau whamani noi nei vaenga ia mo le sirifio le tino. Ai o le tulanga na ia o le ngalo, o lo talia so stasi, te noi maua fo ia le refreshment mo tātou, e la whiawhiana nei. Ia pe a whatanu ina le na foi porklame, e la whiawhiana nei, e a fo I o lo tātou iai le vai aso tā uara nei o le whatawa ino le tātou ngana Samoa. I tonu o te ro nei, o nawa e sirifia ma o loa, ia le au tū, ia po o le theme o le tātou ngana Samoa nei vai aso, e a fua mai maunga, le manuia, o le nuu. Ia, e le leile tātou, tu whatasi ma tātou, o pongi whatasi, e le nei vai aso tā ua, te lo fo I e manaia, e a fisosoani tātou mātua nei whanau, talatala noa iai le tāua le tātou ngana, talatala noa iai le au le winga le au tū, ia ma sani nei whanau, whaungar tātou ngana, te lo le au tū nao le nei vai aso atoa, ia le whatawa ino le tātou ngana Samoa I tono a te nei, so nei mātua whamore mole, ia mana ia maua taimi manai whanau, talatala noa iai le ngata o le tāua te lo le au tū, ia wae a fua mai au tau mātua o maunga I baba ai nei whanau, ia ma tafe mai manuia, ia mo tupulanga whaiae. A Samoa, ia te loa vaenga tāwara nei whamlatu nei whanau, a ngai fwoi whatwhainga aruenga, ia whatalo whai nei, wo fwoi ma, la tau o lo tō ngā lue whatasi, ia pesau mai inkia, pesau sainga, po whia lawa lea te no, whatalo whai ai, ia ma whai ai, o lo whatau ai, nā tātou ngā Samoa. Nei vai aso atoa, te lo fwoi malamalama wa te lea, tunu o Pasifika o lo whataua ngana I le vai aso, ma le vai aso, ia o tātou Samoa le wo I le whasolonga, ia le vai aso tāua tele mo tātou, so o le tūlanga na le whamanatu, lea tunu tātou ngā lue whatasi, a whai fo iso la ma so a loa, ia pulitasi anai, maenga o te mai tai matina, wa maanga I kere nga, a whai so of mawhawhanga ki o e fulu I fulu. O le aka mala ka selma le manga ia ma fanga le vai taimi a le wo ia uni alo ia le malu lu le tau I New Zealand le manga ia o le mana ia ma fanga le vai taimi ai o manato le tam por kalamena na mai lo avaturo lima tau fa tofa o le tapo kalamena malu le Taeao por ne so lulu fa te tele la talo mala tapo inga ma via lava le tatu ia le vai aso le ngato tau lunga o fa vi fianga por kalamena uma o tu tasio tatu malo ia le whamatuina fo le ngana Samoa manuia nei aso, God bless, to whase fo. E ma vai ona tūlanga I le soifua mai o tangata Pana ona manaia Ae mai sele Malu
inga le nei telefon moni ni Taeao mai a Tero New Zealand ia wa fwelo no fota poi mai fa funga mai am wa te ena le official pan mian fa yo ni swinga ni tulanga New Zealand sa loto mai le nuclear i falia o ai inga fa tino le suia mai le suia foi wa le fa am talanga muni mai manat fa di o le minister puinga fa fita New Zealand Chris Penk le sa fa ia la stona i fa pe e te tau ia New Zealand na whai ni tele noa ngai lona tūlanga o tuwai i te te elea i nuclear. O se whaam talanga sa mafuai se le fia o le pātia le leipa ma lātou tāpai nai le whai ngā malo e whaama oti ro lātou tūlanga o tuwai le mata upu. Tala noa ina vanga o tala ale Bloomberg i le whono tanga whaale tau sanga mo le puipuinga ale Shangri-La Dialogue i Singapore. Sa whisininga ia Penk, pe ole a tilo New Zealand tau tu mama mai ana i inga whaatino sa o loto mai nuclear. Ina ia whātanga iwa a maule uline nuclear o na uru whale mai o ngā Samoa New Zealand. A sa whare e Penk, e leise sui ngā lo ia e ai inga whātino le malo New Zealand i lea tūlanga. Ai o le āwhiso soni ai, mō le tulu pe a whairi tana noanga. Pe a tilo ia Australia o fuormara o mio wa a maule tolu e uline nuclear o se vaenga o le whenga inga o le whainga pa anga Australia, American Britannia, le AUKUS. Mai e tā wai ono Australia na o le paua i leo sa lato pa angalo i e mana mea i wa maulu e ulina nuclear o lono winga. O le afsoso ani ai mo New Zealand le whaia lea i ai o ni talanoanga. I le saini eino le whenga inga le AUKUS i le rafa le futasi. O le whainga malo le leipa i le vai teimi sa vave ona lato forflaina le whaasao ne wa maulu e ulina nuclear o no whare mai o ngasa mi New Zealand. O le tūlanga i le o suia ina o tūla i mene whainga malo so whaatasi o ienei. Ina o whaarea le pāre mia tuisina ve maulo mo to o tua Christopher Luxon. O le tūlanga o tuai New Zealand nuclear i lema whai, o na whai i eise whiutana inga. Ma whaarea e le suiso upo mo le pāre mia o le tūlanga lava le nā olo iai. Ai o whaarea le tai o le leipa Chris Hipkins, ini nai vai aso ma vai. Le sa whaarea e Luxon o lo ava no le national, mo ni afi e alu i le nuclear i New Zealand. Ai o lea o whaarea le minister puinga le ava noa motana noa ngai va maulu e ulina nuclear. No lono winga, wa vari nai ia ta umai le meo o manatu e le whainga malo le national o nuclear i reisi a wala e whao ngā mo New Zealand. Mai e tā wai o New Zealand, o lo mitala wai lona tūlanga sa o loto mai nuclear o lo tuwai. Ai o le asana nafi sa tue whaadi ai Luxon e tā mamau lava lana whainga malo e leto e iloina i le tūlanga sa o loto New Zealand mai nuclear. O whātati e New Zealand i se tapu mo tangata Israel so na mae po extremist Israeli settlers o no foia ele o naina e tangata te rotasi o Palestina. Whātasi ma tapu Australia ma tunu o Union Europa. Whaari ere minister vai fafo wa wasa mana i o Winston Peters o lea tapu ele o tā rai le whainga malo Israelu ai po o na tangata. Ai o tapu muri nei a ngā ile tangata te o tolu o ngā lue I le whaalau te leina leo le nofo ia whaasori tula fono o ele West Bank e au fie ma whainga whaatu vivesi. Whaari e Peters o ngā oinga ne tangata te tolu o wha matau ina le file mu ma le puinga o tangata Israelu ma Palestina. O nofoanga o nofo ia Israelu I territorio tangata Palestina o le solia leo tula fono wha wa ma loe pena I ta wain. Ma I ta wai o le whaalau te leina le nofo ia nei nofoanga e o whaata siai ma le whaatu vivesi wa fa ma masa nia ia vanore lei more fo honeste te lua e fa vaina o se fa te inga sa fa nga ini masini po ate lungo lo papo fa salalanga po billboards sa so nia e mai tau ina ta vale tau fa valea I pepa fa mauni o ta vale pasi ai le feo ai lungo te tele warrant of fitness ai wa fa ia unga matanga lungo ta vale pol transport agency E le fa solo atua ia nei masini po ata isi no fa turuai e le nga fatia ina I te tongi. Sa tom whaia le ofisi te punia ia lape o nei whainga fa solo tula fono I pepa o fa mauni o ta vale isi lelei ona sa I linga. Sa taula iai whale ta vale sa masalumia la tu te wha amatuina ia nei pepa fa mauni ta vale e le o whaia I nisaki. Mai o lava fo I ta vale le o iai nei ta ranga e ave iai pepa fa maunia. O nei masini poeata yeso o tanga ma awalo fa te konlosio lai sene no merata vale. O na fa tusat sai lea ma fa mamunga ma nei lai sene o nei loa lea o ni whainga faso rito la fono. O I ngoa lawa I ovi rase o fa mai e fa oso fia I le ato to vale le rangi wa toe mata I tuina foi. Ai e tu tusa lawa no o onga e yele matautia I pola male hantavirus.
O nevi rasi o tue te liu mai ne le mate tuinga ke lope. I koni tinete SS ai e tusa le matau tio I unga iai. O le mali wai. O le whaati te leina o le pipisi o le Ebola I Afrika o ngare tonu o tau fituri solo ai pūlengo so I fō maraloina. Wha vāmalo mōpu I puinga. A ua tue tūlai mai papolengo si o miai levi rasi o le hantavirus. E au fi ai mali poti e sease au na whaia iai. O se pipisi leo le wha mai le isi tangata le isi tangata. Ua mafu ai le mātatau I le mawhai. Ma le vave nei wha mai o na pipisi. E ulava ile mawalalo se tūlanga la matia o iai e tangata New Zealand. Ai sa longa le tu mai wha apitoi wha mai pipisi mai ko peika le porokalame ale The Detail. Wa awina mai ese la puta ingata o tele. E mo mi e New Zealand o na langolango le tele ato le pui puinga o le ola maloloina. Ma le mea pito silo na lele mo whaina tato whaia o le langolongoina leo le whaarapa tonga soi fo maloloina le rolangi, le World Health Organization, po le WHO. I le tau amatanga o le tau sangarei, sa visilingia I le ta iulo le pātia le New Zealand First va vasamane Winston Peters, I ale au ngā o le whaarapa tonga soi fo maloloina le rolangi. Ino o mai ana whau I tua le langolango Amerika, ma whai ngoa I leo se whaarapa tonga whirwhiria, ai o ni sui lava o malo le ke lope. Ai o whaari ane e peka, o le whaarapa tonga o lo tau la mua I le tau a whaasanga I ne virase lua. Ma o lo whaia se ngā runga le lei te leo I lava, I le toi whai tiki o so swani o fua I tupe, a tunu o le lei te maa ainga I le rangi. O le Ebola, o se tasi o whaama ioti, e whaapipisina I so tanga o soa vai o tino tangata pe o whaua, ma whiu so inga whaunga li. Ma le pipisi a tunu o le Democratic Republic of the Congo, ma Uganda, wa langa I atu ngalunga patino, tuluai, u whita iai sui o soi fuamaroloina ma se haunga I le masani ai o le avirase. Leo o whaawhaingata I tuipuipui, ma le tari atu tong fitinga. O le virase o le hantavirus, wa whaaria e peka, e SS, a e tui titia se whaamatau. Lea sa tu e avi ele taula inga I le kelope I le masin tuluai. Ina wa whano ini soi fui lungo se vaa meli ta whao. A fola watu mai Argentina le Antarctica, ma le vasa Atlantic, e to lua tangata New Zealand, sa iei lunga o le vaa. Ta longa o le tō whonga fōu, mo le whasau ina lolo kapia le Moana Pasifika wa manua e nei. I se whaalabu tonga tu whaatasi por consortium, e ta ia se tangata miliona, tangata e milionea. E ona se company o wala whaatikono losi e whaamautu I Los Angeles, e Amerika. E ia mama anga le reitio New Zealand. O lo tilo se whaalabu tonga ini fuafuanga e sifi e toile au loka pia o le te amarasanga o le supala ka pia I Pasifika e whaamautu I Hawaii, pe a whailea e tarire la tuta o whonga. O se tarasanga wadi liani ni nai aso talo na palote I au whai sea in Moana Pasifika, e whirwhirias company e whaata apea me to tino au. O no ua le ngafatia ina le company sa whaata moea, o no whawhita au tau tupe. O le pōle sonai I le ta'alonga muni muli le Moana Pasifika o le supala ka pi le sa manu malo le Brumbies lusu Tassis River. I le tō tele wā tunganu. O le mutali ai leo le toe awai o le au e mafuri ta matonga masa moro whirwhiri iai. E iere mama anga le reitio New Zealand o le tārsanga e whaamautu I Hawaii. E ese mai le tārsanga resi whaaraptonga tu whaatasi ale kanaloa rugby. Le langolongo ina nisi o tama Pasifika longolongo asa ta arumo mua le o Blacks e peo Jerome Kaino, Joe Rokosoko pena tinga mo Ioane Fitu John Afoa. Ai o le tu o whonga mai Hawaii e le tatulunga o lo taula mua se isi e peo na whaamatale nai ese mori mau o se tangata milionea e iei so na tupu anga Pasifika mai whaamautu I Los Angeles. O se tangata e peo na lipo ti aisa hao ina le University of Stanford, University I California. O Hawaii e te tunonga o lo tu moe a vema no whanga e whaamautu ale au. O nei talawhengai, ma le se sengo teime New Zealand, Australia, ma motu le Pasifika, ma whasala launga o ta'alonga, le ai lusfulua I tula e tua iai. O nono winga, a whai o le iwa le poi le teime kiki el pola amata sta'alonga Hawaii. O le tusale ma le fitu le fiafi New Zealand. O Hawaii o tilo fo iai o se maa keki mata ina, o nei leeni au ta alfa professor, I so se ta'alonga I Amerika o whaamautua I le stete, pēna iai le NFL, NBA, NHL, ai pole MLB. Ai peitai. O Hawaii e marosi tele I le langolongoino le aunu meritasi a le NCAA Division 1, o le lakapifa Amerika le ale University of Hawaii Rainbow Warriors. Le whaona whaatau tawai ma le Moana Pasifika mōtanga tamata. O le tārsanga, o le a benefiti ai fo I fuafuanga mo le fausi sa malai fo I Honolulu, I le nofuanga o iere malai mo mua a le Aloha Stadium. Ai o le vastor wai le sa whaamatongi e fo e minstaro vai fafo New Zealand wa vasa mane Winston Peters,
E ese tala le lei o lo fofo mai tu sai mari rumana I ole mona pasika e no le malona ilirina. E foi anga sa tala no foi fainga malo sa mo matonga ise awala mafai ai. O na lango I leu, ma le fainga malo Australia e fa ona mafai. Foi ona tu mai lona tu au. E na le luas furu lama minuti ai uma ia pepa ulu fala na fata wina de talonga na farso nga champini por quarter final o le Super League Pasika I le va o le Blues ma le Crusaders I le malai fo o le teka kale stete o nei awelua wa umi ona fata tu mai talonga ka pi o le afitau I talonga o pa umnofo I tu tonu o le malai fai el te volunga I por stonai pepa ulu fala mo tanga talo tele sa amata fata wina le se furu de Taeao na nafi ai laloane ma le tu afa I tu la ai uma ma whaari ai se whaamatanga te sia le Crusaders o whaamoemoenga au tā pai sa le molo ua le sa tu e whaamatu I nai nisio pepa uru whare whaapopo I le lima I le afi na nafi tala nao ne yaso iai pēr le whaamawo lalo ia te oe mamanu I alo 24 hours a day 7 days a week Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo.